Dawqshawq bu ma, iqnan nganyaf dawqshar sharlar-euq ma, dawqshar heu bymr nar, Miqyaer-anr tsawrmyanr ngar ciqgor ma laer mae. Yaghoe Miqyaer-aq, huiq-awr manr-eu mae. Aqyawf-anr yawkhav-aer jaceuq-eu tsaq mae. Aqyawf-euq yawhuiq yawmanr maqpov duq nya. Miqyaer tsawrmyanr ngar ciqgor ma. Miqyaer tsawrmyanr ngar ciqgor ma. Miqyaer tsawrmyanr yawdzae navmaqtser ciqgor. Miqyaer tsawrmyanr ngar ciqgor ma. Yeqsur tsawrmyanr ngar ciqgor ma. Yeqsur tsawrmyanr ngar ciqgor ma. Yeqsur tsawrmyanr yawdzae navmaqtser ciqgor. Yeqsur tsawrmyanr ngar ciqgor ma. Yawshawr saflar ngar jaceuq ma. Yawshawr saflar ngar jaceuq ma. Yawshawr saflar yawdzae navmaqtser jaceuq. Yawshawr saflar ngar jaceuq ma. Miqyaer tsawrmyanr ngar ciqgor ma. Miqyaer tsawrmyanr ngar ciqgor ma. Miqyaer tsawrmyanr yawdzae navmaqtser ciqgor. Miqyaer tsawrmyanr ngar ciqgor ma. Yeqsur tsawrmyanr ngar ciqgor ma. Yeqsur tsawrmyanr ngar ciqgor ma. Yeqsur tsawrmyanr yawdzae navmaqtser ciqgor. Yeqsur tsawrmyanr ngar ciqgor ma. Yawshawr saflar ngar jaceuq ma. Yawshawr saflar ngar jaceuq ma. Yawshawr saflar yawdzae navmaqtser jaceuq. Yawshawr saflar ngar jaceuq ma. Yawshawr saflar yawdzae navmaqtser jaceuq. Yawshawr saflar ngar jaceuq ma. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Uqshawq paw laqkhaq caer-awq. Haleluya! Haleluya laer smq pov aerkhar lef kar-eu armar laf bafdir-awr nae tiq nyiq smr. Haleluya! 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 Aqmeq. Aqmeq. Heugar jawr-eu deuq-anr maqaer, irkanr paw hawluf-eu deuq-anr maqaer, Yeqsur tsawrmyanr uqmov dawqcawq puq ma arlawq. Iqnan landawr jawrnan nanmuiq arnan-anr aqduimaf Miqyaer-euq nymr-anr jawrnya-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq nymr jawr nae, Miqyaer-euq nymr-anr maqjawr nya nar, Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr Miqyaer-anr yawzeu baw-eu lafkhoer jawrluf nar, aqgeu gar jawr-eu khawf, Miqyaer-euq nymr yawqlawv yawq pyeuf mae de. Aerkhawf, ghaenya nar jawrnan ngae nan-aq, arlawq, uqduq tanqnymr-eu lafkhoer jawr-eu muiq mae laer ghaq bif mawf nya. Hae, COVID 19 nargawr heu maqgar lar nar mar ngar dzaeq, uqduq tanqnymr-anr davler nya nar, uqduq tanqnymr-anr davler yawq. Nawr uqduq tanqnymr-anr gaq ma laq? Sanqpaq Yeqsur-aq uqduq tanqnymr-anr zawr gaq arlawq. De, khoerjeq tiqghaq navnav de, uqduq tanqnymr maqdavler-eu ghawqmyanrni khawflar-euq mirnae, khoerlof-aer dzaw-ir-awr nae maqghofler mawf-eu jawr nar, ghaq bif mawf nya. Haeq teu mirtsaq-euq jaqmyawf tiqjeq pyeuf nya, shiqshaq jir-eu jaqmyawf tiqjeq pyeuf nya. Yawqha kharjawr gar Miqyaer jawr mae laer aer-aer, uqduq tanqnymr maqdavler khawf muiq nya mae laer aer-eu deuq jir par jawr nga jer. Arlawq, heudeuq-anr aermawf nya. Miqyaer yawqgar navluf jawr mae. Aerkhawf, baoq lafkhoer yawshaef khanqsaer tiqbyan ni oe-aq, hae, Yeqsur aer-eu nyiq ghaq smr ghaq tiqgar uiqler taq-awr aqyawf-euq tsawrmyanr uqmov jawrluf nar, aqyawf khoergar jawr ma aer-eu khoer-aq, baoq lafkhoer yawshaef khanqsaer yamawrni Miqyaer jawrnaeq laf-euq mae. Arlawq de, teumirnae, hae iqnan-aq, mirtsaq-anr ircuf nae danqpymq-eu garkawv, น้ำท่วมโลก, ardanqbae sanqbof deuvma 7-eu lafkhoer tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu arlawq. Iqnan mirkhanq doeni ircuf danqpymq-a jer, tsawrhaq 200 ghaq 300 ghaq shir-a jer laer aer-eu yagaq mae. Haer, Miqyaer ircuf nae yarkhaq maqdar laer aertaq-euq maqnga laq? Yarkhaq maqdar aer-eu khoer-aq, mirkhanq khanqlan ni de, tiqcoer navnav-anr, tiqkhanq navnav-anr, tiqgar navnav taef-aer maqngeur. Mirkhanq khanqlan nae-aq, arlawq de, mirtsaq tanqkhawr heu dawqtawvluf-anr ircuf nae maqtsiq shawr laer aertaq, yarkhaq maqdar laer. Aerkhawf, miqdzaq nae nmr-aq yarkhaq dar le laer aertaq-a de. Teumirnae iqnan khoerlof pyeufluf-eu teu-aq, aerma, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-eu gar maqtsaq-eu maqngeur. Arlawq, Miqyaer mirtsaq tanqkhawr dawqtawvluf-anr maqdar laer aer-eu-aq, arlawq. Ok, teumirnae Jaceuq-eu sanqbof deuvma 92 deuvzaq 13 tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr, Ya'we Miqyaer-euq nymr-eu lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq pov ka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาเวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า De, Miqyaer naeq-aer cawq ya cawq-eu nar, lafnyir paw irdov ngae-aq, bawle zale mae. Ngar aernaeq nya, nawr Miqyaer naeq-aer yadzoer-euq nar, aqcawq-anr dzoer-eu-aq, khanqlanr khar maqza. Nawr tsawrhaq-anr guv-eu teu-aq, Miqyaer naeq-aer maqya dzoer, Miqyaer naeq-aer maqya cawqdan-euq mirnae guv-eu lavlaq, arlawq. Teumirnae jawrnan ngae-aq, uqduq tanqnymr davlar-awr nae Miqyaer-anr jaceuq lar-awq, arlawq. Heu, arlawq, arnavni hawmuiq-eu nga, arlawq. Ok, teu-aq, aqdir aqmar Miqyaer jaceuq-eu, Miqyaer-anr jaceuq-eu iqnan-aq, Miqyaer jaceuq-eu aqlaf baf-eu tiq nyiq smr javle de. Miqyaer jaceuq-eu tiq nar aqlaf nyiq lav luf baf-awq. Ok, nyiq lav luf baf dir le-awq. Aqli khoerghaq lof-aer, aqli khoerghaq lof-aer, Miqyaer jaceuq-eu tiq, irkanr paw jawr deuq jir de. Miqyaer jaceuq aqlaf nyiq lav luf baf dir luf ma yawqjeq yurtaq tawq-awr nae, shir baf ka laer maqaer-a, yurtaq le laq. Shir hawmuiq gar nae, hawmuiq gar nae, hawmuiq gar nae, shir hawmuiq. Ok, nar ท่าที่สอง nar arcar laf baf ka, armar laf baf taq-awr jawr. Armar laf de, armar laf, armar laf nar haeq paw jav ma nae. Armar laf aer nga lar, ngaq-euq haw-awr nae arcar laf baf deuq jir par jawr nya, arlawq. Ok, ท่าที่สอง ท่าที่สาม nar arcar laf baf, arcar laf baf, arcar laf nar heu laf. Ok, par dzaw par-ir ma, par dzaw par-ir ma. Ok, jaceuq-eu tiq, irkanr paw jawrluf ma, nyiq laf luf ya baf de, jaceuq-eu tiq nar, jaceuq-eu nyiq nar armar laf taef-aer, ok, jaceuq-eu smr arcar laf taef-aer, ok, yawnya nga. Heugar jawr-eu deuq-aq yawnya nga, irkanr paw jawr-eu deuq-aq jov lawr maqsiq. Nymr khoerjeq maqjanr tsaq nya nar ghanrhawq maqbi dzaq ni-euq, janr tsaq-anr nae taef-aer bidzaq maqngeur. Tiqpov siq de danlar ma laq, yawkawr kawr-aer de, jaceuq-eu tiq, jaceuq-eu nyiq, jaceuq-eu smr, jaceuq-eu nyiq, jaceuq-eu smr, jaceuq-eu tiq, Ok, nyalar ngaq, nyalar ngaq. Tsaqler gar nae-aq, hawmuiq gar nae-aq, irnov, iqnan maqmaeq ni tov janr janr jawr haw haw yajawr jeq nga. Tiqpov siq, tiqpov siq. Jaceuq-eu smr. Ok. Jaceuq-eu nyiq. Jaceuq-eu tiq. Haleluya, haleluya. Hawmuiq gar nae-aq, jaceuq-eu deuvma 147 deuvzaq 1 aer-eu, haleluya. Aqdui-euq Miqyaer-anr car-awr jaceuq-eu-aq yawmuiq mae. Jaceuq-eu-aq tsaqler-awr nuikhanr shirlar-eu mae. Jaceuq-eu arlawq tsaqler gar nae-aq jer arlawq. Khoerjeq lawr tersar nae taef-aer maqngeur, tersar nae khawf tersar tsawrtsir maqtsir-aer, tersar taef-aer maqngeur, ba nuima saflar nae dovlar-awr nae, aqkuir aqlaf khawfni-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae, zawr muiq-eu jeq pyeuf, nuikhanr shirlar-eu jeq pyeuf, zawr tsaqler-eu jeq pyeuf. Arlawq maqsiq nawr lawnmr maqsiq nya-eu jeq nga. Aerkhawf nawq-euq arcar armar jawr-eu ghaq-anr, eu ghaq maqsiq nya-eu jeq nga le. Nawr jaceuq ngae tsaqler gar nae-aq laer aernaeq sher, arcar armar jawr-eu tsawrhaq-anr de. Nawr jaceuq ngae tsaqler. Ok. Teumirnae tiqdzerdzaq-anr ya aer nar, maqjaceuq ngae maqtsaqler nga mae arlawq. Maqjaceuq ngae-aq mrtuf taq-anr nae jawr arlawq, ghawqshaq-aer jawr, jaceuq ngae-aq de, tsaqler gar nae-aq, hawmuiq gar nae-aq arlawq. Ok, dawqlar ma. Jaceuq-eu tiv. Aqsurghaq maeqnan gar nar gar oe-anr nae gar nyae bi nyae ya bi nyae le nga arlawq. Jaceuq-eu smr, jaceuq-eu nyiq, jaceuq-eu tiv, jaceuq-eu smr, jaceuq-eu tiv, jaceuq-eu nyiq. Haleluya, haleluya. Nar oeq hawr ngaq aqjeq le laer noeqdov taq de. Tiqghaq nar nar aqbi noeqdov-aq lawr. Jaceuq-eu nyiq aernar heu heu, jaceuq-eu smr, jaceuq-eu oeq, jaceuq-eu ngaq laer ir nga. Aerma, tiqpov-aer civ civ huiqlar jeq nga lawr. Ok, teumirnae ya laejae mae de. Jaceuq-eu khawf, Miqyaer-euq dawqdzaw khawf, dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 aer-eu, tsawrganr zmq-awr yaerdawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq ya povmawr taef-a. บุคคลผู้สนใจในพระวจนะจะพบของดี Ngar aernaeq mawf nya, aernaeq nya. Nawr yawmuiq jeq povmawr mawf nar, Miqyaer-anr dawq-anr pov-awq. Ngar Miqyaer dawq-anr pov mirnae yawmuiq jeq nanr nae povmawr luf le. Iqnan ngar yawmuiq jeq povmawr taq-euq aqjeq mirnae-a laer siqnya ma. Aqjeq mirnae tsaq, Miqyaer-euq dawq-anr pov-eu mirnae. Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 20 aer-eu, nawr yarkhaq dar-eu jeq-anr siqnya mawf-eu mirnae, aqmyanluf ngaq-euq nuima saflar tsawqpav-ir paq-aer javluf mir-a. Ngar nawq-eu dawq siqnya mawf-eu mirnae, nawr aqjox noeq-eu nga, nawr aqjeq laer aer-eu nya laer siqnya mawf-eu mirnae, จิตใจของข้าพระองค์กระตือรือร้นด้วยความปรารถนาในกฎหมายของพระองค์ตลอดเวลา Teumirnae, hae, Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq dawq-anr gaq gar nae mawrlar ma nae, Miqyaer-euq dawq-anr siqnya mawf gar nae, Miqyaer-euq dawq narhaq mawf gar nae, hae, teumirnae uqduq tanqnymr dav-eu khawf Miqyaer-euq dawq narhaq-eu laer tiqghaq nav nav aer-a. Gar maeqlar-eu teu-aq ngar siqnya-eu mirnae maqpar ir ma. Haer teunav nar siqnya ma-aer nawr ir-awr nae maeq-ir paq mya teu-a lawq. Nawr siqnya nar, nawr ir-awr nae maeq-ir-awq, ghaq bif-ir-awq, arlawq de. Khoerjeq lawr siqnya mirnae maqir-eu maqngeur, arlawq ir-awr nae ghaq bif-ir-awq. Teumirnae Miqyaer-euq dawq-anr aer ma. Siqnya-eu taef-aer maqngeur, hageuf-eu taef-aer maqngeur, aqcawq-anr bisiqnya mawf-eu nuima ya de. Hae ngar aernaeq nya, nawr Miqyaer-euq dawq siqnya taef-aer nuima taqhuiq. Nawr siqnya nar aqcawq-anr maeqnaeq-awq. Nawr carnya-eu taef-aer nuikhanr taqshir, aqcawq jir bi carnya. Nawr dawqmuiq diqnya taef-aer nuima taqhuiq, aqcawq jir bi diqnya. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer-euq dawq aqjeq ghae-eu gharduq ya dzaw la aernar, ngaq-anr Erzaqlaq-anr noeqmuiq nya. Erzaqlaq sanqbof deuvma 10 deuvzaq 7 lafkhoer aertaq, Erzaqlaq Miqyaer-euq dawq dzaw-awr, mrcaw-awr cantae-awr, aqyawf-euq tsawrhaq-anr maeq-eu mae laer aertaq. Teumirnae, nawr khawf Miqyaer-anr gaq nar, Miqyaer-euq dawq-anr gaq-awr, Miqyaer-euq dawq dzaw-awr, Miqyaer-euq dawq-anr cantae-awr, Miqyaer-euq dawq mrcaw-awr, Miqyaer-euq dawq yawqha-euq tsawrhaq-anr maeqnaeq-ir-awq. Yawqha-euq paeqzaq, yawqha-euq tsawrjeuq tsawrca taq-iq mirkhanq-anr jawr nar teu khawf yawqha tsawrhaq ma, arlawq. Haeq dzeurlaf-euq jawr-anr aqduimaf ardanqbae-eu sanqbof deuvma 6, arlawq. daefcawv taq-euq tsawrhaqzaq hawr-eu Noraq garkawv dzaw ma. มนุษยชาติที่ชั่วช้ากับโนอาห์ arlawq. Khoergar nae dzawgeuf-eu jeq ardanqbae jeq aqjeq laer, Miqyaer-euq tsawrhaq maqjan-eu tsawrhaq-anr sheuqdanq dzaq-eu hawr-eu danqdzaq ir-eu-aq maqtsaq-a. คนของพระเจ้าแต่งงานกับคนที่ไม่เชื่อนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง Iqbax ghawqmya jeq jav mae. Aerkhawf, iqbax tiqjeq byacaevni ya aertaq-euq nar haeq heu mae de. Miqyaer-euq tsawrhaq, Miqyaer maqsiq nya-eu maqjan-eu, Miqyaer-anr puiq-awr muir-eu tsawrhaq-anr sheuqdanq dzaq-awr danqdzaq ir-euq mirnae mae laer aernya-euq mae arlawq. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, iqbax Miqyaer-euq nuima lavcawv-awr tsawrhaqzaq-anr yarkhaq dar-eu jeq bi keuvle-euq mae. ความบาปทำให้พระเจ้าเสียใจ และนำการพิพากษามายังมนุษย์ arlawq. Tsawrhaq aqjuir aqjuir ghaq-anr nae, aqdui aqdui ghaq-anr nae-euq yashir byov mae. Ircuf mirtsaq-anr danqpymq lar ngae arlawq. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Miqyaer-euq tsawrhaq aqcawq lof-aer maqdaef cawv-aer, Miqyaer ghoer mr-eu jeq zani daef-eu mae. คนของพระเจ้าไม่ดำเนินชีวิตที่เสื่อมเสีย แต่เป็นที่โปรดปรานของพระเจ้า arlawq. Aqcawq daef cawv nga laer maqdaef cawv-a. De, maqtsaq maqdawr-eu jeq aqcawq khardaef-eu lof-aer maqdaef-aer yawshawr shawr-aer daef mae Noraq arlawq. Heuzir lafkhoer khawf jawqlawr jawrlawr mirtsaq khoertav daefjawf luf mae, daefcawv luf mae. Haer aqcawq daefjawf-eu mirnae yadaef jawf-a laq? Aqcawq daefcawv-eu mirnae yadaef cawv-a laq? Teulof maqngeur-a arlawq. Noraq-anr dzawgeuf kar-eu arlawq. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, Miqyaer aqyawf tsawrhaq-anr ghawqshaq gaq-awr lavcawv byov-eu garnae bibuq ir-eu bawqtov jav-eu mae. พระเจ้ามีแผนการที่จะช่วยคนของพระองค์ให้รอดจากความพินาศ arlawq. Miqyaer maqtsaq maqdawr-eu iqbax-anr yarkhaq dar mae. Aerkhawf, aqyawf-euq tsawrhaq-anr bibuq ir-eu bawqtov jav mae. Noraq-euq gharduq lawq arlawq, lawq bitsov-awr, aqdui-euq gharduq lawr nae, Sanqpaq Yeqsur-anr toeqmaeq-a de lawq-aq, Sanqpaq Yeqsur-eu lafkhoer jawrlar nar, aqdui Miqyaer yarkhaq dar-eu jeq-anr nae yabuq ir mae. Nawr lawq-eu lafkhoer urlar ghaq ma laq? Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf ghaq ma laq? Aqdir aqmar Sanqpaq Yeqsur-anr jan ma laq? Aqdir aqmar yarkhaq dar-eu jeq jav-a de. Shir-eu teunav maqtser guvlar paq ghae jeq, shir-eu aqyawf ghaq navluf yashir mae. Aerkhawf, shir-euq nar, yarkhaq dar-eu khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr maqjan nar, shiqbuir lanma-anr yagaq ur ir-eu khoer-aq, guv dzaeqlar paq-aer ghae jeq pyeuf-eu mae. Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq tsawrhaq Miqyaer nae kharkhaer-eu lof-aer huiq-eu gar maqnyi naqni mr-eu mae. คนของพระเจ้านั้นพร้อมที่จะทำงานใหญ่ทุกอย่างตามที่พระเจ้าสั่ง Arlawq, Noraq de lawq lawqma heu tsov-euq heu-aq, yawmanr paw-aq 150 maer nga. Aermawf-aq, heumanr maqtser, heumanr maqtser de, 20 myav, 10 myavni aer-awq. 20 myav nga, heu 15 maer, 20 maer arlawq. Teumirnae 150 maer หอประชุมใหญ่ teu khawfni-euq yawmanr paw de 40 maer byan taef-a. De, teumirnae teumanr maqtser armanni nga, 4 manni 4 myavni manr dzaeq-eu de. Teumirnae hae, Noraq gar yawhuiq teu mr-aq, armyav khof tsov-aq laer siqnya ma. Yaeqceq caeq haw ngae, dawqtawvluf povtser haw-eu tsawrhaq, yaerbof povtser haw-eu tsawrhaq 100 khof dzaeqni tsov-eu nga laer aer mae. 120 khof byanni tsov-eu nga. Maqawq ya, gar sawr huiq-eu gar mae. Teumirnae de, hae, Miqyaer-euq zaqma, Miqyaer-euq tsawrhaq ma laer nar, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awr nae mrcaw-eu mae arlawq. De hae gar iqnan yadzaw garkawv aqjeq garkawv-a laer, mirtsaq-anr ircuf nae danqpymq-eu น้ำท่วมโลก arlawq. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 7. Hae tiqnan keuvlar ngae-aq, Ircuf nae maqngeur-eu miqdzaq nae tsiqshawr-eu jeq jav mae laer toeqmaeq naeqlaf de. Maqtaeq deuvma 17 deuvzaq 26-anr nae 27-anr keuvni gui kar-eu tiq nyiq smr. Noraq-euq arnan-anr aqjox-aer pyeuf yaf-euq ngeur nar, tsawrhaq-euq zaqyo-euq arnan-anr khawf khoerlof-aer pyeuflar taef-a. Noraq lawq lawqma-euq lafkhoer urler-awr, ircuf danqpymq lar-euq aqyawfmaf dawqtawvluf-anr lavcawv ngae nan keuvni, aqyawfmaf dzaqluf dawrluf-eu uqtaf, miqdzaq sheuq smrmir irluf-eu mae. Daehae iqnan Noraq-euq arnan lof-aer pyeuflar luf-aq, arlawq, Miqyaer-anr maqjan-eu daefjawf taq-eu, daefcawv taq-eu, teumirnae arsaq saqlar ngae-aq, Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov zafkale ngae-aq, Noraq-euq arnan lof-aer pyeuflar taef-a laer aertaq de. Teumirnae aqdui khoerngae nan keuvle ngae gharduq laeqhmq taq kar-eu aqjox laeqhmq nya la aernar, lawq-eu lafkhoer ya urlar nga. Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer ya urlar nga arlawq. Teumirnae mirtsaq-anr ircuf nae danqpymq-eu garkawv nae dzawgeuf-eu gar ur-ir ma arlawq. Dzawgeuf-eu yawbae jeq-aq de, Miqyaer-euq tsawrhaq Miqyaer nae mr laer dawq khar bif-eu lof-aer yawqjeq navluf mrbyan-eu mae. คนของพระเจ้าทำตามทุกอย่างที่พระเจ้าสั่งให้ทำ arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 6-anr nae 9-anr keuvni guihaw ngae, heudawq ghawqmya pov aertaq, tiqpov sair tiqpov, tiqpov sair tiqpov, Noraq Miqyaer nae dawq khar bif-eu lof-aer mrcaw-euq mae. Noraq Miqyaer nae dawq khar bif-eu lof-aer mrcaw mae. Arlawq, nawr lawrnae, ngar lawrnae, hae, Noraq-anr dawqdaq daq keuv teudawq taef-aer ya aer-eu khawfni arnavni poeq nga. Teudawq taef-aer bi aer keuv khawf arnavni poeq nga. De, Noraq Miqyaer nae dawq khar bif-euq lof-aer mrcaw-eu mae laer aer gar, yawqha tsawrmyanr dawq-anr de nymr pov-aq de. Danqlar maqlaq? Noraq khoerjeq Miqyaer nae dawq khar bif-eu lof-aer mrcaw mae laer aer gar aqjeq ya lavpar laer, yawqha tsawrmyanr de tiq nyiq smr. Aqjeq-aq, Miqyaer nae dawq khar bif-eu lof-aer mrcaw-euq mae. Aqjeq laer? Aqmeq. De, teumirnae dzawgeuf ardanqbae-eu jeq aqjeq nga laer tiq nyiq smr. Miqyaer-euq tsawrhaq Miqyaer nae mr laer dawq khar bif-eu lof-aer yawqjeq navluf mrbyan-eu mae. คนของพระเจ้าทำตามทุกอย่างที่พระเจ้าสั่งให้ทำ Arlawq, khoerjeq ircuf mirtsaq-anr danqpymq-eu garkawv heu, ardanqbae-eu sanqbof deuvma 6-anr nae 9-anr keuvni gui ngae maqjan-eu tsawrhaq deuq jirjawr-a. Kalizaq ma laer aer gar nae dawqtsuif puir-eu beugar de. Teumirnae haeq gar yaerbof gui ngae tiqjawr, yaerdawq-eu dawqtsuif aqjox yapuir la laer, yawkawr kawr-aer heumyav jeq ghaq bif mawf nya de. Ardanqbae-eu jeq aqjeq nga laer aernar, khar boftaq-euq lof-aer jan. Arlawq, khar boftaq-euq lof-aer. Teumirnae hae, Noraq-euq garkawv-aq, khar boftaq-euq lof-aer ngeur mae laer jan. Arlawq, yawjeq maeqjeq mqbae mir baebae-eu tiqghaq navnav aer khoer, khof nan bae-eu aer-eu khoer, tiqnan laer aer-eu khoer-aq, arlam arlam khof-awr nae, aryar lam khof-awr nae aermawf-a laer dawqtsuif puir deuq jawr-a. Aerkhawfni, aqdir Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq dawq heulof-aer aertaq nar heulof-aer mae laer, aqyawf gar aqyawf lawnmr-aq beugar ngaq yawqgar navluf yawqpov navluf yawqjawr navluf laer aer-eu nmr maqngeur de. Yawjeq majeq yaerbof lafkhoer aer tiqgar navnav, arlawq jaceuq-eu sanqbof lafkhoer, arbawr lafmyav lafkhawf taef-awr arpaf deuq car-awr jaceuq-eu mae laer aer khoer lawnmr-aq, khar boftaq-euq lof-aer maqngeur-a. Khoer-aq, zaqnyiq zmqdawq mirnae narhaq muiq-eu gharduq dawq yaev yaev taq-eu jeq pyeuf-a. Aerkhawf, heulof-aer garkawv boftaq gar lawr, garkawv jataq-eu gar khar boftaq-euq lof-aer ngeur mae laer dawqtsuif yapuir-a de. Nar nyiq jeq tiqjeq-aq, dawq-ir dawqlar zmqtaq-euq gar yahaw-a. Dawq-ir dawqlar, arlawq, aqjox zmqtaq nga, aqjeq laer ngaeqtaq-eu nga laer aernar, aerma, shif nan aernar shif nan, tiqguv aernar armyav mawr nya. Nyiq mawr, shif guv aernar armyav mawr nya. Yawjeq majeq aerma, dawq-ir dawqlar zmqtaq-eu gar nae dawqtsuif puir-eu arlawq. Nar zirgar dzanrga ประวัติศาสตร์-anr haw-eu lawr. Haeq de khoerjeq, ประเทศตุรกี iqnan keuvni ภูเขาอารารัต laer javluf-aq nar, aqcawq povmawr ngaq khoerjeq ghawqmya gar aqgeu hmq law maqsiq laer, lawq gaqnaq ir-euq mirnae khaqlo pyeuf-ir taq nar, lawq jav haw-eu jawrduq laer nar, aerma khoerjeq gawqjawq uqdu, gawqjawq uqdu lawr, gurduq duq gawqjawq uqdu, iqmalavshav-euq ngaqshaq-euq shaqyoeq duqmawr ngaq. Ghoer, aqjox le dav taq laf khoergar. Hae, aqjox le dav taq laf laer, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq zanqler khar maqza. Mirtsaq-anr ircuf nae danqpymq ngae tiqjawr, hae ngaqshaq heugar shirler-awr nae, ngaqshaq-euq shaqyoeq heugar javler-awr nae shaqyoeq pyeuf-ir nga laer aer nya-eu. Hae teumirnae, zirga dzanrga lof-aer pyeuflar-euq garkawv-anr haw-awr nae, kharngeur-eu jeq-anr khawf dawqtsuif puir nya arlawq. Oeq jeq tiqjeq-aq, yaerbof yawqdeuv yawq arlawq de. Hae khoerjeq tiqghaq navnav noeq-aq arlawq, Aqdaq garkawv, Noraq garkawv teu-aq, dawqmawq dawq oer taef-a laer. Aerkhawf yaerbof yawshuif-anr hawngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur aerkeuv ngae khawf, ghaqkhaer Pawrluv aerkeuv ngae khawf, ghaqkhaer Beqtuvluv aerkeuv ngae khawf, dawqmawq dawq oer lof-aer maqngeur, aqdir pyeuflar-euq lof-aer, zirga dzanrga lof-aer aerkeuv taq-euq mirnae, aer teu-aq, aqdir aqmar pyeuflar-euq garkawv nga laer aqdui siqduq nya-euq ma arlawq. Ngaq jeq tiqjeq, yaerbof-anr, yaerbof nae dawqtsuif puir-eu arlawq. Khoerjeq yaerbof Noraq-euq garkawv uqshoe aer-eu lof-eu garkhawf ni taf nga arlawq. Noraq-euq garkawv Sanqpaq Yeqsur khawf aerkeuv taq, ghaqkhaer Beqtuvluv khawf aerkeuv taq. Noraq-euq zir-anr ircuf nae mirtsaq-anr tsiqshawr-eu lof-aer, aqkar Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae, nyiq pov tiqpov zafkale ngae-aq, miqdzaq nae tsiqshawr mae laer aertaq arlawq. Teumirnae, haeq heu-aq yaerbof dawqtsuif puir-eu de. Teumirnae haeqgar ircuf mirtsaq-anr danqpymq gar nae dzawgeuf-eu ardanq bae jeq aqjeq laer laer tiqpov par-aer ma tiqjeq smr, Miqyaer-euq tsawrhaq Miqyaer nae mr laer dawqkhar bif-eu lof-aer yawqjeq navluf mrbyan-eu mae. คนของพระเจ้าทำตามทุกอย่างที่พระเจ้าสั่งให้ทำ arlawq. Maqtaeq deuvma 7 deuvzaq 24-anr nae 25-euq lafkhoer Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar maeq-eu dawq heudeuq gaq-awr mrcaw-eu aqsurghaq maqkaq, khaqlo khoertav zeudanr danr-awr nymr tsov-euq zaqsiq tsawrganr anr-eu tiq ghaq-anr dur-eu mae. Uqyaer yaerle-awr irjeuq jeuqle-eu uqtaf, jaqlaer bawlar-awr ciqtanq ciqtuv lar-eu khawf, nymr khoer nymr khaqlo-euq khoertav tsovtaq-euq mirnae maqcoq-ir-a. Yeqsur maeq-eu lof-aer Yeqsur-euq dawq-anr aerma yaerbof-anr yaerdawq-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, aqdir aqmar zif-eu tsawrhaq pyeuf mae laer. Teumirnae Miqyaer-euq tsawrhaq nga laer aqgeu gar nae siqlar la aernar, yaerbof yaerdawq-anr narhaq geuf gar nae siqlar-eu mae arlawq. 1 Yorhaq deuvma 2 deuvzaq 17 tiq nyiq smr, mirtsaq hawr-eu mirtsaq-anr taf-eu nuikhanr deuq byov-ir luf-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer nuima tsaqni mr-eu tsawrhaq mqmaq maqbyav yarzir yadaef taef-a. Arlawq, mirtsaq khoertav, mirtsaq tanqkhawr hawr-eu mirtsaq khoertav kharjav-eu jeq-aq, yabi tsiqshawr-eu mae. Aqkar pov-aq, ircuf nae maqngeur, miqdzaq nae yabi puivdzae-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer nuima tsaqni mr-eu tsawrhaq aqjeq laer, mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu mae. Arlawq, Yorhaq deuvma 9 deuvzaq 31, aer-eu, Miqyaer iqbaxzaq-eu dawq maqnarhaq. Aerkhawf, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq pyeuf-awr, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mr nar, aqyawf tsawrhaq khoerghaq-euq dawq-anr narhaq-eu mae laer aqdui siqnya ma. Arlawq, Miqyaer Noraq-euq dawq narhaq, Miqyaer Morseq-euq dawq narhaq, Miqyaer Pawrluv-euq dawq narhaq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer daefcaw-euq mirnae. Teumirnae, dzawgeuf-eu ardanq bae-eu jeq tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr, Miqyaer-euq tsawrhaq Miqyaer nae mr laer dawqkhar bif-eu lof-aer yawqjeq navluf mrbyan-eu mae. คนของพระเจ้าทำตามทุกอย่างที่พระเจ้าสั่งให้ทำ Arlawq, ardanq bae-eu deuvma 7 deuvzaq 1-anr nae geuf ghae ma nymr pov. Khoerngae, Ya'we Miqyaer Noraq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawr hawr-eu nawq-euq nymrkhanqzaq dawqtawvluf lawq-eu lafkhoer urler-awq. Aqjeq mirnae aernar, heuzir-euq lafkhoer nawr-aq, ngaq-euq maeqshi tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq nga laer yamawr-euq ma. Nawr jeqzaq yawshawr kharngeur-eu deuq-euq lafkhoer nae tiqjeq shif guv aqpoer aqma-aer nyaef ur ghae-awr, maqshawr-eu jeqzaq deuq-aq, tiqjeq tiqguv aqpoer aqma-aer nyaef ur ghae-awq. Mqtav zaw-eu arjir deuq khawf, mirtsaq khoertav aryoeq ceuq-ir ni, tiqjeq shif guv aqpoer aqma-aer nyaef ur ghae-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqkar shif nan nar, ngar 40 nan 40 mir byanni mirtsaq khoertav uqyaer bi yaerle-awr, ngaq nae baetaq-euq yawdaef jeq yawqjeq navluf-anr mirtsaq-euq khoertav nae lavcawv byovjir ma. Khoerngae, Noraq Ya'we Miqyaer nae aqyawf-anr dawq khar bif-eu lof-aer mr-euq mae. Arsaq saq-ir dawq-anr tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr. Khoerngae, Noraq Ya'we Miqyaer nae aqyawf-anr dawq khar bif-eu lof-aer mr-euq mae. Hae, Miqyaer Noraq-anr lawqtsov-awq laer lawqlawq ma arlawq. De bawrduir baeduq สนามฟุตบอล teuhuiq maqtser anr ngaq lawq. Tsov-awq laer 120 khof aerghaq ghae-awr nae tsov ghaq ngae tiqjawr, urler-awq laer aernaeq nga. Urler-awr nae shif nan byanlar nar, uqyaer yaer ma bi yaerle ma laer, 40 mir 40 nan bi yaerle le. Hae, shif nan aryamq parbif nga. Mirtsaq tsawrhaqzaq-anr urlar-awq, urlar-awq. Ircuf nae maqya bi danqpymq saef jir ni urlar-awq laer dawq. Hae, iqnan aqdui Miqyaer urlar-awq laer kurluf-eu dawqluf-eu aryamq-anr jav nga de. Shif nan aryamq khoer lafkhoer jawrluf ngae, aryamq keuvlar ngae tiqjawr, mirtsaq khoertav yarkhaq dar-eu jeq ya keuvle mae. Teumirnae Miqyaer yarkhaq dar-eu laer ghae-eu teu-aq, Miqyaer gaq-eu jeq mawrlar nga. Aryamq bif nga arlawq, bi noeqpov bi noeqpar-eu. Hae, teumirnae iqnan aryamq jav-eu heu-aq, yarkhaq jeq ghae maqdar siq nga laer aernar, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu mirnae tiqghaq-iq taef-aer khawf maqbi cawv-ir luf mawf-eu mirnae, orluf-eu mirnae dawqluf-eu mae arlawq. Janlar gar nar jeqzaq tae-anr ngae tiqjawr, maqshawr-eu jeqzaq nar tiqguv, jeqzaq yawshawr nar armyav guv laer, shif guv. Tiqguv armyav mawr-a laer, nyiq mawr. Shif guv nar armyav mawr nya, 14 mawr. Aqjeq ghae teu myav myav tae ur-eu nga. Khoerjeq jeqzaq yawshawr teu-aq, tiq, Miqyaer-anr lawrnaeq-eu gharduq, de, Miqyaer-anr lawrnaeq-eu gharduq, nyiq, dzaq-eu gharduq, de, khoer nar, dzaqnya-eu yawshawr jeqzaq, jeqzaq yawshawr laer jav-awr maqshawr-eu jeqzaq nar, maqshawr-eu jeqzaq jeq ghae bi urlar nga. Maqshawr-eu jeqzaq khawf gardanr maqtsoeq maqngeur-a arlawq. Gardanr tsoeq mae arlawq. Zmq-eu aerma aqkar ngeur-eu jeq gharduq, de, teumirnae aqjeq ghae gharduq nga, bijeuq bi ovle-eu aryoeq ceuq-ir ni bimyaq bibae lar-eu gharduq arlawq. Yawshawr nar shif guv, maqshawr nar tiqguv arlawq. Teumirnae hae Miqyaer nae kharaer-euq lof-aer aqjeq laer, Noraq Ya'we Miqyaer nae aqyawf-anr dawq khar bif-eu lof-aer mr-euq mae. Teumirnae teugar nae dzawgeuf-eu jeq aqjeq laer tiq nyiq smr, Miqyaer-euq tsawrhaq Miqyaer nae mr laer dawq khar bif-eu lof-aer yawqjeq navluf mrbyan-eu mae. คนของพระเจ้าทำตามทุกอย่างที่พระเจ้าสั่งให้ทำ De, teumirnae hae Noraq aqyawf Miqyaer-anr maqpyaer ni, sawr mrcoer joer tu hu-eu, tsawrhaq joer hu myav ghaq deuq ngaq ha poeq-aq deuq, sanqlanq jawr, shir-awr luf-awq yawr laer, bufbuf tmr bae laf Noraq ma. Miqyaer kharaer-eu lof-aer aqyawf mr-eu mae laer aertaq. Ardanqbae-eu deuvma shif deuvzaq ngaq uqshoe gui-euq gar tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr. Khoerngae, Noraq Ya'we Miqyaer nae aqyawf-anr dawq khar bif-eu lof-aer mr-euq mae. Nawr lawr nae, Miqyaer nawq-anr dawq khar bif-eu lof-aer, Miqyaer nawq-anr khaertaq-euq lof-aer, nawq-anr yamr mae laer khaerdar naeqlaf-euq lof-aer, nawr dawqghof maqdov ni mrcaw luf ma laq? Maqngeur nar dawqghof dovluf le laq? Maqngeur nar nuikhanr maqshir laqkhaq maqcaer ni iqbax taq-eu jeq, nuima maqsar-eu jeq, nuima maqmuiq-eu jeq dovlar luf laq laq? Hae, tov lof nar guiqlanq maqza de, guiqlanq maqza. Yorhaq deuvma 14 deuvzaq 23 aer-eu, Yeqsur aer-eu, Aqgeu ghaq maqkaq, ngaq-anr gaq nar, ngaq-euq dawq-anr mrcaw taef-a. Khoeruqtaf, ngaq Da khawf aqyawf-anr gaq-awr, nganyaf dazaq aqyawf jawr-eu gar oe-awr, aqyawf naeq-aer jawr ma. Miqyaer aqyawf-euq dawq narhaq geuf-eu tsawrhaq deuq naeq-aer aqyawf jawr-awr nae, aqyawf cawqcawq-awr nae, aqyawf mrcaw ma jeq. Arlawq, de teumirnae, hae nawr aqjeq yamr la? Aqcawq hawteq-eu gar yamr lawr khawf, mrdzaq khawf dawr gar taqshaf dawr. De, yapyawr yav-eu tsawrhaq geuf-eu khawf, gaqfae yaka, caer yaka, ardu kadzaq aqjeq yamr lawr hawr khawfni, gar teu maqnga shafdawr paq ghae jeq-aq, Miqyaer nae nawq-anr bimr nya-eu jeq maqmr ngae teu mae shafdawr paq ghae jeq. Arlawq, teumirnae nawq-anr khaerdar taq-eu jeq, nawr mrnya-eu jeq nawr mr-awq. Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 22 aer-eu, Nawmaf naqbawr nae narhaq-eu tsawrhaq taef-aer maqpyeuf ni, yaerdawq-anr mrcaw-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Naqbawr nae narhaq-eu tsawrhaq taef-aer pyeuf nar, yawqhar yawqha aqjeq-aq, jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq mae. Siqnya khawf maqmr caw-eu teu-aq, yawqhar yawqha jaqmyawf myawf-eu jeq pyeuf-eu mae jeq. Arlawq, teumirnae yawqhar yawqha jaqmyawf taqmyawf aer sher. Yawqhar yawqha jaqmyawf maqmyawf. Miqyaer aer-eu lof-aer mrcaw ma. Teumirnae ircuf mirtsaq-anr danqpymq gar nae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq nga laer tiq nyiq smr, Miqyaer-euq tsawrhaq Miqyaer nae mr laer dawqkhar bif-eu lof-aer yawqjeq navluf mrbyan-eu mae. คนของพระเจ้าทำตามทุกอย่างที่พระเจ้าสั่งให้ทำ Oke, nymr pov dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma de. Arlawq, ircuf mirtsaq-anr danqpymq-eu garkawv nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga aernar, Miqyaer-euq tsawrhaq mrnya-eu jeq mr ngae, maqmr nya-eu jeq-anr Miqyaer mrnaeq-eu mae. เมื่อคนของพระเจ้าทำในสิ่งที่ตนทำได้ พระเจ้าก็จะทำในสิ่งที่เขาทำไม่ได้ De, hae heu-aq aqdui ghaq yur paq-aer ghaq zalar paq-aer laqkhaq caerlar paq-aer ghae jeq pyeuf mae. Miqyaer aqdui maqmr nya-eu jeq-anr khawf yamr-a laer maqaer-a. Miqyaer aqdui mrnya-eu jeq mr ngae, aqdui maqmr nya-eu jeq Miqyaer mrnaeq laf-euq mae. Ernov haw-ir ma. Noraq mrnya-eu jeq mr ngae tiqjawr, Noraq maqmr nya-eu jeq-anr aqjeq la? Miqyaer aqjeq mrnaeq-eu la laer arlawq. Pirlirpiv deuvma 2 deuvzaq 13 aer-eu, Miqyaer nuikhanr shir-eu lof-aer nawmaf mrmawf-eu nuima anrlar-awr mrnya ni, Miqyaer nawmaf-euq lafkhoer gar mrluf-eu mae. Nawr nawq-eu nuima lafkhoer Miqyaer gar bimr ngae tiqjawr, nawr yamr-eu jeq khoer mrmawf-eu nuima anrlar ni hawr-eu mrnya ni, Miqyaer nawq-anr cawba mawf mae. Nawq-eu nuima lafkhoer gar mrluf mae. Nawr Miqyaer nae gar mr bimr luf ma laq? Nawq-eu nuima lafkhoer Miqyaer nawq-anr kur nae bimr-euq jeq-anr, mr laer khaer-euq jeq-anr, Miqyaer nawq-anr mrmawf-eu nuima bi anrlar mawf-awr, mrnya ni khawf Miqyaer nawq-anr cawba mawf-eu mae de. Teumirnae yaerbof heudeuv sawr muiq-eu yaerbof ardeuv mae de. Ngar aer-eu-aq, nawr yaerbof heudeuv siqnya-awr nae cantae nar, nuikhanr maqshir-eu jeq byov-ir, laqkhaq maqcaer-eu jeq cuiv-ir-awr nae, nuima zifdan ni ghaelar-awr nae, ngar yamr-eu jeq-anr ngar nuikhanr shir ma, ngar yamr-eu jeq-anr Miqyaer ngaq-anr bimr nya naeqlaf mae laer siqnya-awr nae mr ghae taef-a. Pirlirpiv deuvma 4 deuvzaq 13 aer-eu, ngaq-anr ghaq bifnaeq laf-eu Kali-anr ghoeghoe-aer ngar dawqtawvluf mrnya sharnya ma. Miqyaer nawq-anr aqjeq mr laer khaer la? Nawq-anr mr laer khaer-euq jeq khoer-aq, nawr mrnya mae laer siqnya mirnae, nawq-anr bimr nya ma laer Miqyaer siqnya mirnae, nawq-anr khaer-awr nae bimr naeqlaf-euq mae. Teumirnae nawr yamr-eu jeq khoer nyaeftaeq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur ghoe-awr nae mr ghae-aq. Maqtaeq deuvma 19 deuvzaq 26 aer-eu, Miqyaer-aq yawqjeq navluf janrnya mae. Aqjeq laer? Miqyaer-aq yawqjeq. Aqjeq laer? Ngar Miqyaer maqngeur nya. Aqjeq mirnae siqlar? Yawjeq navluf maqjanr nya. Nawr Miqyaer maqngeur-a de. Nawr Miqyaer maqngeur-a laer aqgar nae siqlar? Nawr yawqjeq navluf-anr maqjanr nya. Teumirnae aqdui Miqyaer maqngeur mirnae Miqyaer Miqyaer bipyeuf-awr nae, Miqyaer-anr ghoe-awq. Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav. Teumae Miqyaer-euq baoq arlawq. 2 Gawrliqtu deuvma 9 deuvzaq 8 aer-eu, nawmaf aqmyanluf yawqjeq navluf javluf-awr, yawmuiq yawqjeq navluf tiqbyan tiqlof mrnya ni, Miqyaer nawmaf-anr guiqlanq yawdzanr dawqtawvluf tiqbyan bifnaeq nya-eu mae. Guiqlanq yawdzanr laer aernar, tif maqgeur gar za-euq guiqlanq laer aermawf-eu mae. Aerkhawf teu taef maqngar de. Guiqlanq yawdzanr laer aernar, Miqyaer nawq-anr mr-awq laer khaer-euq jeq-anr bimr nyani, cawba-awr bimr nya naeqlaf-eu guiqlanq-anr aermawf-a de. Teumirnae Miqyaer nawq-anr khaer nar, nawq-anr bimr nyani nawq-anr cawba luf mae, nawq-anr ghaq bifnaeq laf luf mae. Arlawq, teumirnae ircuf mirtsaq-anr danqpymq gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq tiqkawv lof-aer paraer ma. Tiq nyiq smr, Miqyaer-euq tsawrhaq mrnya-eu jeq mr ngae, maqmr nya-eu jeq-anr Miqyaer mrnaeq-eu mae. เมื่อคนของพระเจ้าทำในสิ่งที่ตนทำได้ พระเจ้าจะทำในสิ่งที่เขาทำไม่ได้ Nymrpov-aq, Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 7 deuvzaq 6-anr nae gui ka ghae ma. Mirtsaq khoertav ircuf danqpymq lar ngae, Nawr-aq 600 khof khawf-eu mae. Ircuf danqpymq lar-eu gar nae yabuq-ir ni, Nawr-aq naeq-aer aqyawf-euq zaqyo deuq, Nawr-aq-euq miqzaq hawr-eu keuqma deuq lawq-anr urler-euq mae. Jeqzaq yawshawr deuq hawr-eu maqshawr-eu deuq, arjir deuq hawr-eu mirtsaq khoertav joejoe-aer can-eu jeq dawqtawvluf, argu argu-aer aqpoer aqma-aer Miqyaer nae Nawr-aq-anr dawq bif-eu lof-aer, Nawr-aq jawr-eu lawq-eu lafkhoer urler-euq mae. Khoernar, 7 nan byanlar ngae, mirtsaq-eu khoertav ircuf danqpymq lar-euq mae. Nawr-aq arkhof 600 khof khawf ngae, nyiq siq bala 17 nan, aqyawf khoernan-anr nafdui dui-eu mirtsaq-eu dawqdan jav-eu ircuf irbyoe dawqtawvluf tanqpaef dovlaf-awr, mqtav-euq larghov khawf panle-euq mae. Khoernar, 40 nan 40 mir byanni mirtsaq-eu khoertav uqyaer yaer-euq mae. Haeq, Nawr-aq lawq tsov ghaq-awr aqyawf mrnya jeq mr, aqyawf paeqzaq sheuq-awr nae urler-euq nar, haeq, deuvzaq 8-anr tiqpov gui ma. Tiq nyiq smr, jeqzaq yawshawr deuq hawr-eu maqshawr-eu deuq, arjir deuq hawr-eu mirtsaq khoertav joejoe-aer can-eu jeq dawqtawvluf, argu argu-aer aqpoer aqma-aer Miqyaer nae Nawr-aq-anr dawq bif-eu lof-aer, Nawr-aq jawr-eu lawq-eu lafkhoer bi urler-euq mae. Heu hmq-aq, maqsiq ngar, nawmaf jov sharnoeq hawlawq maqsiq ngar heu paw noeq-a ur. Nawr-aq jeqzaq khoermyav myav jeq jawr-eu aqjox ter-eu maqsiq laer aernoeq. Ngar noeq-aq, khoerjeq lawr, manqdziq-awr nae arcav laer yawr, hoi, hoi, hoi laer tae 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 urlef-eu paq laer aqjox tae nya-euq. Boeqkuv-anr aqjox tae-euq, aqnymr lof-anr aqjox tae-euq, armawr-anr aqjox tae-euq. Heu khoertiv-aq, Nawr-aq maqmr nya-eu tiv nga khoer, Miqyaer nae mrnaeq nga. De, Miqyaer nae mrnaeq-eu. Haeq khoerjeq ngar ghawqmyanr maqngeur le siq ngar, uqyaer bi yaerle-eu baoq-anr law hawr nya laer siqlar nya yawqha yawqha. Nawmaf siqnya ma laq, ngar uqyaer bi yaerle-eu baoq-anr. Aqjox bi yaerle nga aernar, uqyaer bi yaerle mawf nar ngar lo tae-awr nae lo tsiq nar, tsiq-ir nae ghoflar nar uqyaer yaerle shaw ya nar. Khoer maqngeur-a, heulof tsaqler-eu jeq-a aerni ghaq le. Aerkhawf tiqjeq-aq ngar aernaeq nya. Arhu tsawrmawq deuq aerni ghaq maqngeur gar aer-a laer noeq le. Ngeur nya de, ngar tsawrmawq maqmawq-ir khawf siqlar nya nya. Arhu-aq, tsawrmawq nar 40 50 khawflar nar tsawrmawq-a laer noeq-eu maqngeur nga. Tsawrmawq-aq khoerba 80 90-anr kur myaf arlawq. 40 50, 50 60 nae zaqguq nga siq arlawq. Hae, nymq 40 dzaeq-ir 50 eurler nar, uqyaer yaerle-eu laer ghae nar siqlar nya haeq gar shaqbuq nya. Ngaq narhaq lar nar ghaq uqyaer yaerle ghae mir-a laf, ngar aernaeq nya. Uqyaer yaerle ghae nar haeq laer kan teuf ghae lar-awr nae, shaqguq shaqlaf shaqyoeq heugar tiqjeqpaq laer nyaef lar mirnae-euq uqyaer yaerle mae laer siqnya nga. Haeq teu nga สัญชาตญาณ nuisiq lawr. Miqyaer jeqzaq-eu nuisiq-anr bif-awr maqsiq. nuima-eu lafkhoer, สัญชาตญาณ lafkhoer, uqyaer yaerle-eu laer ghae mae laer siqlar mirnae, jeqzaq khoerdeuq lar boeqkuv-aq, aqcawq maeqhu nae siqnya-eu jeq nga, can yawmyaf mirnae lawr laer, aqnyaf lo deuq-aq, nar or lar lar-eu, yawqha nae yawqha lar lar, nar aerma, yawqjawr yawqkawf kawf-aer cae khawf nymr pov-aq maqkawv, nawr maeqhu ler-awq, nawr maeqhu lof-aer tiqghaq nav nav maqtser par สุภาพ nga siq-a lawr. Miqyaer guiqlanq yawdzanr nga. Aqdui maqmr nya-eu jeq-anr teunav nar taqkhanq-anr, aqdui mrnya jeq mr nar, aqdui maqmr nya-eu jeq-anr Miqyaer mrnaeq laf mae. Aqmeq. Teumirnae haegar dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-anr tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr. Miqyaer-euq tsawrhaq mrnya-eu jeq mr ngae, maqmr nya-eu jeq-anr Miqyaer mrnaeq-eu mae. เมื่อคนของพระเจ้าทำในสิ่งที่ตนทำได้ พระเจ้าจะทำในสิ่งที่เขาทำไม่ได้ De teumirnae, Noraq mrnya-eu jeq aqyawf mr mae. Aerkhawf aqyawf maqmr nya-eu jeq, khaqzuir khaqlaq jeqzaq kharngeur-eu jeq, lawq-eu lafkhoer bi urlar-eu khoer-aq, Miqyaer aqyawf-anr cawba naeq-awr nae, arlawq lawq-eu lafkhoer bi urlar-euq mae. Arlawq ardanqbae deuvma 7 deuvzaq 8-anr nae 9-anr uqshoe gui gar tiqpov par gui ma. Jeqzaq yawshawr hawr-eu maqshawr-eu deuq, arjir hawr-eu joejoe-aer can-eu jeq dawqtawvluf, argu argu-aer aqpoer aqma-aer Miqyaer nae Noraq-anr dawq bif-eu lof-aer, Noraq jawr-eu lawq-eu lafkhoer urler-euq mae. Arlawq Miqyaer nae jaq ur-euq mae. Miqyaer nae tae ur-awr nae, arlawq jeqzaq deuq jir yabuq ir-euq mae. Maqsiq, aerdawq maqgaq ler-eu jeqzaq jawr-eu lawq maqsiq arlawq. Khoer beu ircuf nae yabi danqsaef nga lawr. Euq tsawrhaq lawnmr-aq yawduq bawni jawr mae. Noraq paeqzaq taf-aer maqbuq ir-euq mirnae, tsawrhaqzaq armuir arsaer arlar, arlawq arjuir arjuir ardui ardui ghaq-anr nae yashir byov. Yaqkov deuvma 4 deuvzaq 6 aer-eu, Miqyaer-aq guiqlanq yawdzanr ghawqmyani bifnaeq laf-eu mae. Miqyaer nuima huiq-eu tsawrhaq-anr lavtsoeq-awr, nuima nanqyuni anr-eu tsawrhaq-anr guiqlanq yawdzanr bif-euq mae. Arlawq, Miqyaer-anr nuima huiq-awr Miqyaer-anr maqghoe, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq yacawv ir ma. Maqsiq tiqghaq navnav nae-aq ngar ghaq zaw anr le laer tsawrhuiq tsawrma jawr-a laer aer mae lawr. Neqpirlmq khoerdeuq arlawq ngar irdiq diq ma laer aer-eu maqsiq arlawq. Maqngeur nar nymr tsov ma laer armyav ghaq buq ir-aq khoerlof noeq-eu tsawrhaq tiqghaq maqbuq ir-aq. Hae iqnan Yeqsur-anr maqghoe ni yawmuiq janr-eu jeq janr nae mq khoertav le ma. Ngar aqcawq-anr cawba-awr aqcawq-anr guiqlanq pyeuf daef-eu mirnae yawmuiq jeq mr-eu mirnae mqtav mirkhanq-anr yajawr ler ma laer aer-eu armyav ghaq jawrler nya. Tiqghaq maqjawr ler nya. Sanqpaq Yeqsur tiqghaq taef-aer kakhof-eu ghaq pyeuf-eu mae. Arlawq, 2 Gawrliqtu deuvma 12 deuvzaq 9 aer-eu, ngaq-euq guiqlanq yawdzanr nawq-euq gharduq lof mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq ghaq baq-eu tsanr ngaq-euq ghaq byanlar taef-a. De, aqdui ghaq baq-eu tsanr, aqdui ghaq baq-eu jeq-anr Miqyaer-euq ghaq bimawr maqjeq, Miqyaer-euq baoq bimawr maqjeq, aqdui maqmr nya-eu jeq-anr Miqyaer mrnaeq nya. De, aqdui-anr maqsiq lar-eu lawr khawf, aqdui-anr maqmawr lar-eu lawr khawf, Miqyaer gar mrluf-eu mae. Lurkaf deuvma 1 deuvzaq 37 aer-eu, Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav-a. Aqjeq laer? Aqkar dawq-anr nae aqkar dawq dawqtsuif yurdov nar aqjeq laer aermawf nya deuq. Heqlaersar dawq aqjox aer-a laer siqnya ma. Teulof aer-eu mae. Miqyaer-aq yawqjeq navluf janrnya-eu mae laer aer-eu mae. De, teumirnae Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav. Arlawq, teumirnae Miqyaer-anr ghoe kar-eu, Miqyaer-anr jan kar-eu, aqdui mr-eu, yamr-eu dzerdzaq aqdui mr kar-eu, nawr mr-eu, nawr yamr-eu dzerdzaq nawr laqkhaq caer caer mrluf ma laq? Nawr yamr-eu dzerdzaq, nawr yamr-eu jeq laqkhaq caer caer mr nar, nawr maqmr nya-eu jeq Miqyaer mrnaeq laf mae de. Teumirnae ircuf mirtsaq-anr danqpymq-eu gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq tiqkawv lof par aer ma tiq nyiq smr. Miqyaer-euq tsawrhaq mrnya-eu jeq mr ngae, maqmr nya-eu jeq-anr Miqyaer mrnaeq-eu mae. เมื่อคนของพระเจ้าทำในสิ่งที่ตนทำได้ พระเจ้าจะทำในสิ่งที่เขาทำไม่ได้ Aqmeq. Nymrpov-aq dzawgeuf smr jeq tiqjeq-ir ma de. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq yawqha paeqzaq-anr gaq-awr yawmuiq-aer sheuqghae nya-eu mae. คนของพระเจ้ารักครอบครัวของตน และสามารถนำครอบครัวของตนเองได้ De, Noraq aqyawf yawqha-euq paeqzaq-anr gaq-awr nae bibuq-ir gharduq lawq tsov-awr nae urler-euq mae laer aertaq-euq gar yagui mawr-eu mae arlawq. Maqtaeq deuvma 22 deuvzaq 39 teu-aq, aqjeq-eu maeqnan cantae lar-eu tsaq, 39-eu maeqhu aqjeq jav-eu tsaq, 38-eu maeqhu aqjeq jav-eu tsaq, aqjox siqnya-ir nawr. Maqtaeq deuvma 22 deuvzaq 37-anr nae 38-anr keuvni-aq, Miqyaer-anr gaq-awq laer aertaq. Teu-aq, zanrdawq khofdawq dawqtawvluf, zanrdawq khofdawq 10 dawq biftaq gar Heqbyaer tsawrhaq 613 dawq lavpyeuf-ir-a. Haer, 10 dawq khawf yawmyaq mae laer paraer-aq, 613 dawq par lavpyeuf nae armyaf myaf myaq nga. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur-aq nyiq dawq taef lavpyeuf-a. 10 dawq khoer nyiq dawq taef lavpyeuf-a. 613 dawq khoer nyiq dawq taef lavpyeuf-a. Deuvzaq 37 nae 39-anr keuvni-aq, Miqyaer-anr gaq-awq. Nawq-euq nuinoeq nuima nuidur nuilov dawqtawvluf Miqyaer gaq-awq. Nawq-euq ghaq dawqtawvluf Miqyaer gaq-awq. Teumirnae Miqyaer-anr jaceuq ngae, tersar nae aqkuir aqlaf mawrdo nae Miqyaer-anr jaceuq-eu teu-aq, aerma Miqyaer-anr gaq ma laer aer-eu jeq pyeuf-eu mae de. Ok, jaceuq-eu danlar ma, aqlaf dan taq ma. Jaceuq-eu tif. Ok, ok, jaceuq-eu nyiq, jaceuq-eu smr, jaceuq-eu smr, jaceuq-eu tif, jaceuq-eu nyiq, jaceuq-eu smr, jaceuq-eu nyiq, jaceuq-eu tif. Ok, haleluya, haleluya. Teumirnae ghaq dawqtawvluf aernar, aerma, byaelar paq-aer mrtuf taq-awr nae, aqlaf baf-eu khawfni-euq teunav nav kan khabae baf-eu laer, luvluv tiqghaq nav nar aqlaf kan gar nae aqlaf bafdir aernar laer tiqghae taef baf-awr nae, aqcawq navmaqtser nyiq myav aqkan-eu jeq khoer-a lawq. Haer bafdir mya. Haleluya, haleluya. De, teumirnae aerma khoerjeq lawr, Miqyaer-anr gaq nar, teumae zanrdawq khofdawq teumyav jav gar nae nyiq dawq taef lavpyeuf-eu nar, ardanq bae dawq Miqyaer gaq nar, nyiq dawq tiqdawq-aq aqjeq laer-a. Heu mae, yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq laer, paraer kar tiq nyiq smr. Yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Aqjeq laer? Nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq aqsur ghaq la? เพื่อนบ้าน. Hae, yawqha-euq dawqpae kharjawr paepae-eu ghaq, yawqha-euq paeqzaq mae de. Yawqha-euq aqma, yawqha-euq aqda, yawqha-euq aqyuif aqnyir, yawqha-euq paeqzaq. Yawqha-euq paeqzaq-anr uqshoe sarkir kamq lar-eu zawr muiq mir-a arlawq. Aqda-anr iqbax pyaeq nya-eu zawr muiq mir-a le de. Aqdui tiqghaq tirghaq iqbax yapyaeq-a. Maqsiq tiqpov navnav maqyaef maryaef-aer, tiqpov navnav lavyaef lavyaef-aer paq. Arlawq, aqjox law hawr khawfni-euq iqbax yapyaeq-a de. Iqbax pyaeq-eu teu mae, gaq-eu baoq mawrlar-eu, gaq-eu baoq iqbax bipyaeq-eu mae laer aer sher. Teumirnae nawr iqbax maqpyaeq-eu siq nar, gaq-eu baoq khoer maqhageuf nya siq. Miqyaer gaq-eu jeq maqhageuf nya siq. Miqyaer gaq-eu jeq hageuf ngae, cawqcawq-eu gaq-eu jeq khawf muiqlar. Miqsawr yozaq gaq-eu jeq khawf muiqlar. Yawqha-euq paeqzaq aqyuif aqnyir aqma aqda shiqshaq taf-eu gaq-eu jeq khawf muiqlar byanlar. De teumirnae maqsiq nawq-eu gaq-eu aqgeu jeq maqmuiqluf la, maqbyanluf la. Miqyaer gaq-eu jeq hageuf-awq. Arlawq, 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 19 aer-eu, Miqyaer aqdui-anr jeqhu gaq-eu mirnae aqdui khawf gaq-eu ma laer aertaq-euq. Teumirnae Miqyaer gaq-eu jeq hageuf nar, nawr gaq-eu jeq khoer byanlar mae. Arlawq, teumirnae de, nawr gaq-eu teu Miqyaer-anr gaq nar, nawq-eu dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq gar nae bimawr danqbae lar. De, yawqha-euq aqma aqda aqyuif aqnyir, yawqha maernmr dmrma, yawqha paeqzaq-anr gaq gar nae. Erpersu deuvma 5 deuvzaq 25 hawr 28 aer-eu, khaqdzerzaq deuq-or, Kalizaq armur-anr gaq-awr aqyawf-euq mawrdo bifnaeq-eu lof-aer, yawqha-euq miqzaq-anr gaq-awq. Khoerlof-aer durni, khaqdzerzaq deuq khawf yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq miqzaq-anr gaq-eu tsaq mae. Yawqha-euq miqzaq-anr gaq nar, yawqhar yawqha gaq-euq mae. Arlawq, yawqhar yawqha aerma, nyiq ghaq khawf tiq ghaq taef-aer pyeuflar-eu mirnae, arlawq, teumirnae, miqzaq khaqdzerzaq-anr gaq, khaqdzerzaq miqzaq-anr gaq-eu teu-aq, yawqhar yawqha gaq-eu jeq pyeuf-eu mae, arlawq. Nar, Erpersu deuvma 6 deuvzaq 4, zaq-anr gaq-awr nae, yawqha-euq zaq-anr gaq-awr nae, aqjox-aer yaghae la laer yaerbof aer-eu nar, aqda deuq-or, nawmaf-euq zaqdeuq nuima paerlar paq-aer taqjanr. Nawmaf zaqciq zaqcu mr ngae, Sanqpaq Miqyaer nae maeqnaeq laf-eu lof-aer, aqyawfmaf-anr maeqnaeq tsovnaeq-awr maeqbymr naeq-awq. De, teumirnae, haeq heugar aerma, aqdui tiqnan keuvlar ngae-aq, aqma yama-ir, aqda yada-ir, nar haeq heugar jawrluf-eu เจ้าหน้าที่ staff deuq lawr, haeq gar aqma ma dzawluf, aqda da dzawluf nga heu, arlawq. Teumirnae Miqyaer-euq dawq yur-awr nae yamaeq naeq mae. Gaq-eu mirnae, gaq-eu mirnae. Haeq Erpersu deuvma 6 deuvzaq 4 tiqkawv lof tiqpov par gui ma, tiq nyiq smr. Aqda deuq-or, nawmaf-euq zaqdeuq nuima paerlar paq-aer taqjanr. Nawmaf zaqciq zaqcu mr ngae, Sanqpaq Miqyaer nae maeqnaeq laf-eu lof-aer, aqyawfmaf-anr maeqnaeq tsovnaeq-awr maeqbymr naeq-awq. De, teumirnae yamaeq naeq mae. Teumirnae ircuf mirtsaq-anr danqpymq gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq laer, tiq nyiq smr. Miqyaer-euq tsawrhaq yawqha paeqzaq-anr gaq-awr yawmuiq-aer sheuqghae nya-eu mae. คนของพระเจ้ารักครอบครัว และสามารถนำครอบครัวของตนเองได้ Arlawq, Ardanqbae deuvma 7 deuvzaq 13 nae gui ghae ma. Noraq naeq-aer aqyawf-euq zaqyo deuq, Sheqma, Haqma, Yaqpaev hawr-eu Noraq-euq miqzaq, aqyawf-euq kuiqma smr ghaq luf khawf, tiqkawv lof-aer lawq-eu lafkhoer urler-euq arnan aqyawf tiqnan-anr, aqyawfmaf hawr-eu bawrtsanq-eu jeqzaq yawqjeq navluf, aqyawf jeq aqyawf-aer cu nya-eu jeqzaq kharngeur-eu jeq, aqyawf jeq aqyawf-aer mirtsaq-anr joejoe-aer kharcan-eu jeq, aqyawf jeq aqyawf-aer hawr-eu arjir kharngeur-eu jeq, aqyawf jeq aqyawf-aer aqdanr tsof-eu jeq yawqjeq navluf lawq-eu lafkhoer urler-euq mae. Shiqshaq piluf-awr safkhar ghawr-eu yawdaef jeq yawqjeq navluf argu argu-aer Noraq jawr-eu lawq-eu lafkhoer urler jir-euq mae. Miqyaer nae Noraq-anr dawq bif-eu lof-aer urler-euq tsawrhaq hawr-eu jeqzaq deuq, shiqshaq piluf-eu kharngeur-eu jeq aqpoer hawr-eu aqma-aer urler-euq mae. Khoernar, Ya'we Miqyaer aqyawfmaf-anr lawq-eu lafkhoer paw bijawr-awr, lawq-eu larghov piqtaeq naeq-eu mae. Haeq Noraq aqyawf mawrdo taef-aer urler maeq laf? Ma. Noraq aqyawf-euq miqzaq hawr-eu aqyawf-euq zaqyo smr ghaq aqjeq jeq laer kur-a? Sheqma, Haqma hawr-eu Yaqpaev hawr-eu zaqyo-eu heu smr ghaq-euq miqzaq deuq aqjeq laer kur-a? Heugar smr ghaq luf-anr tiqdawq taef-aer kurtaq nga. Keuqma laer, kuiqma laer maqngeur-a jeq de. Saqpaq-ir arlawq, keuq-eu keuqlar-euq mirnae, keuqma arlawq, keuqma smr ghaq, dawqtawvluf armyav ghaq? Yaef ghaq. Dawqtawvluf yaef ghaq. Hae, aqjeq mawrlar nga. Noraq arnavni nya nga. Noraq aqyawf tiq ghaq taef-aer Miqyaer-anr cantae maqngeur-eu, aqyawf-euq miqzaq taef-aer cawqgm nya-eu taef-aer maqngeur-eu, aqyawf-euq zaqyo smr ghaq-anr khawf cawqgm-awr, aqyawf-euq aqtsu arlawq keuqma khoer smr ghaq khawf bigm lar-awr nae, lawq khoer huiq huiq-aer huiq-eu lawq tsov ghaq-eu taef-aer maqngeur-eu, lawq-eu lafkhoer urler nya-eu yawlar paq-aer ghae gar nae-aq, 100 khof dzaeqni ya tsov-eu aer-eu-aq maqawq-aq, huiq-eu gar arlawq. Teugar bymr sheuq-awr sheuq-awr nae Miqyaer-euq dawq bi narhaq geuf-eu teu-aq, zanqler paq-aer aqyawf-euq paeqzaq-anr maeqnya gar nae-aq, sheuqghae nya gar nae-aq, sheuqbymr nya gar nae-aq, sheuqghanr nya gar nae-aq, arlawq dzawgeuf par ghae gar nae-aq, arlawq. Teumirnae aqyawf paeqzaq taef-aer maqngeur-eu, jeqzaq kharngeur-eu jeq urler ngae taeq ngae tiqjawr, larghov aqsurghaq nae pitaeq-eu tsaq. Noraq nae maqngeur-a de, Miqyaer nae pitaeq-a. Miqyaer aqjeq ghae pitaeq nga. Miqyaer aqjeq ghae pitaeq-eu aernar, ircuf khawf maqbi danq-anr ler. Hawr nae maqjan-eu tsawrhaq deuq, Miqyaer-anr peuq-awr muir-eu tsawrhaq deuq-eu gharduq aryamq jir shawq-a. Hawr-eu jeqzaq maqbi caevdov, arlawq, Noraq paeqzaq maqbi dov-ir ni gharduq, arlawq, Miqyaer nae pantaq-eu gar tsawrhaq maqpitaeq nya. Miqyaer nae pitaeq gar tsawrhaq maqpan nya. Hae, Miqyaer Noraq maqmr nya-eu dzerdzaq-anr Miqyaer nae mrnaeq. Teumirnae Miqyaer-euq gar mrzaq, Miqyaer-euq gar mrcawq laer aer ngae tiqjawr, Miqyaer-euq gar mrcawq mrnya-eu jeq mr, Miqyaer-euq tsawrhaq mrnya jeq mr, Miqyaer-euq tsawrhaq maqmr nya jeq Miqyaer mrnaeq-eu gar khawf mawrlar-eu mae, arlawq, heugar khawf ni arma. Nar teumirnae hae, Noraq aqyawf-euq paeqzaq, paeqzaq mazaq-aer sheuq-awr nae urler nya-eu mae. Nawr lawr nae, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr jan ma laq? Sanqpaq Yeqsur hageuf dzeur ma laq? Nar nawq-eu paeqzaq lawr nae, nawq-eu aqyuif aqnyir aqma aqda lawr nae, Sanqpaq Yeqsur jan ma laq? Nawq-eu paeqzaq sheuq-awr nae lawq-eu lafkhoer urlar ma laq? Ngar ngaq-euq paeqzaq gharduq 20 khof byanni guiqlanq shar-awr nae, ngaq-euq paeqzaq ngaqma ngaqda, aqyuif aqnyir Miqyaer jawr paw ghoflar ngae nan, laqkhaq caer-euq lof-aer laqkhaq caer dzaeq jeq maqpar jav. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf ircuf nae maqya bi danqpymq saef, shiqbuir-eu ma maqya gaq ya. Mqtav mirkhanq-anr yajawr le mirnae. De teumirnae, nawr khawf nawr taef-aer maqngeur, nawq-eu paeqzaq lawq-eu lafkhoer sheuq ur laf, arlawq. Teumirnae Noraq-anr dzawgeuf-eu jeq, ircuf mirtsaq-anr danqpymq gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq-a laer, Miqyaer-euq tsawrhaq yawqha paeqzaq-anr gaq-awr yawmuiq-aer sheuqghae nya-eu mae. คนของพระเจ้ารักครอบครัวและสามารถนำครอบครัวของตนเองได้ De teumirnae, nawr yawqha-euq paeqzaq-anr nuima nar nuima baw nuima cawv-eu aqgeu jeq jav nar iqbax pyaeqnaeq-awq. Iqbax pyaeq-eu taef-aer maqghaq ni, aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur janlarni, Yeqsur garkawv janaeq-awq. Sanqpaq Yeqsur hageuf-awq, Miqyaer janlar-awq laer. Aqjeq mirnae aernar, tiqnan keuvlar ngae-aq, yarkhaq dar-eu jeq jav. Mirtsaq-anr ircuf nae maqpar tsiqshawr-eu lawr khawf, miqdzaq nae tsiqshawr le laer aertaq-euq mae, arlawq. Aqdanqbae sanqbof deuvma 7 deuvzaq 13 aertaq-euq, Noraq naeq-aer aqyawf-euq zaqyo deuq, Sheqmav, Haqmav, Yaqpaev hawr-eu Noraq-euq miqzaq, aqyawf-euq keuqma smr ghaq khawf, smr ghaq luf khawf, tiqkawv lof-aer lawq-eu lafkhoer urler-eu mae laer aertaq. De haeqsher, haeq heugar mae. Noraq-euq zaq heu smr ghaq, Sheqmav nar haeq heu nga, aqduimaf gaqlaq ner deuq, Haqmav nar gaqlaq nav deuq, Yaqpaev nar aqsur ghaq jeq nga, gaqlaq pyur. Haeq gar nae jeuqle urle, arlawq. Teumirnae gaqlaq pyur-a teu-aq aqnyir nyir saq ghaq nga, arlawq. Gaqlaq nav khawf aqghanr ghaq nga siq. Haeq heu aqduimaf gaqlaq ner nga. Ardov ghaq Sheqmav teumirnae Semitic laer khawf kur nga, arlawq. Teumirnae Sheqmav-eu zaq Asia, คนเอเชีย nar haeq teugar jeuqle urle-euq. Teumirnae mirtsaq khoertav iqnan gaqlaq pyur, gaqlaq nav, gaqlaq ner laer jawrluf-eu heu-aq, Miqyaer-euq dawq heu siqnya nar zanqler paq-aer ghae jeq maqnga. Aqmyan aqgar baelar laf aernar, Noraq zir-anr, Noraq-euq zaqyo smr ghaq-anr nae baelar-euq mae laer caw khof ler nya-euq mae, arlawq. Dawqdaq deuvma 22 deuvzaq 6 aer-eu, zaq canpaq-aer ghae-eu garma maeqduq naeq-awq. Aqyawf arkhof lar ngae, garma heu-anr nae maqdov ir-ar. Tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq, aqbur, nar jir cawba naeq-a. Tiqkawv lof de, dawqdaq deuvma 22 deuvzaq 6 tiq nyiq smr, zaq canpaq-aer ghae-eu garma maeqduq naeq-awq. Aqyawf arkhof lar ngae, garma heu-anr nae maqdov ir-ar. Tiqpov siq, zaq canpaq-aer ghae-eu garma maeqduq naeq-awq. Aqyawf arkhof lar ngae, garma heu-anr nae maqdov ir-ar. De teumirnae, aqyawfmaf huiqlar ngae Miqyaer-euq garma-anr bican ni, yawzaq-anr ngae nae Miqyaer-euq garma yamaeq naeq. Huiqlar ngae Miqyaer-euq dawq siqnya ni, yawzaq-anr ngae nae Miqyaer-euq dawq yamaeq naeq-a arlawr. Teumirnae aqyawfmaf-anr yawzaq-anr ngae nae maeqnaeq-awq. 1 Tirmorseq deuvma 3 deuvzaq 4-anr nae 5-anr aertaq-euq ngar aernaeq nya. Nawmaf maeqhu paw sheuqghae-eu aqyuif aqtsu geuf ler ngae tiqjawr haeq heugar yaerdawq heudeuv-anr maqya ngaer-a de. 1 Tirmorseq deuvma 3 deuvzaq 4-anr nae 5-anr keuvni tiqkawv lof gui ma. Tiq nyiq smr. Yawqha-euq nymrjir-anr yawmuiq paq-aer uvlanr nya-awr, zaqdeuq aerdawq narhaq-awr, yawqjeq navluf-eu lafkhoer yawzeu baw-eu tsawrhaq yapyeuf-eu mae. Yawqha-euq nymrjir-anr maquvlanr nya-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq Kalizaq armur-anr aqjox-aer bosav nya-eu. Yawawq awq-aer ya aer nar, nawr Kalizaq armur-anr baqmaf yawmyaq-anr yawhuiq-anr maqsheuq ghae ler-euq minav-aer, yawqha-euq paeqzaq, yawqha-euq tsawrhaq-anr yasheuq ghae nya laer Miqyaer dawq aertaq. Iqnan ngar saqlaq ghawqmya ghaq-anr awqcawv cawv ghae nya. Aqyawfmaf gharduq ghawqshaq shaq ghae nya. Aqyawfmaf zawr nya mae, zawr maeq nya mae. Aqcawq maeqshi yawf nar or nya gar nae-a laer aer paq-aer. Aerkhawf, irkanr lafkhoer-aq, yawqha-euq miqzaq-anr maeqbawq maqmr nya. Yawqha-euq zaq-anr maqmaeq naeq nya. Yawqha-euq tsawrhaq-anr maqsheuq ghae nya. Teumirnae yawnya-anr dur gar nae aer ma, irkanr lafkhoer-aq, maqgeuf nya-eu maqzmq nya-eu, aer ma, arsaq saqlar ngae-aq maqsaq muiq nya-eu gar keuv nga arlawq. Teumirnae ngar aernaeq nya, iqnan nawr maeqhu paw sheuqghae-eu tsawrhaq geufmawf nar, yawqha-euq daefzir-anr yawqha yawmuiq par sheuqghae-awq. Yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq, yawqha-euq paeqzaq-anr maeqbawq yawmuiq par mrnya-awr nae yawmuiq par cawqgmq nya-awq. Nawr-aq, arlawq, aqyawf mawrdo taef-aer maqngeur-eu, aqyawf paeqzaq mazaq-aer yaef ghaq luf khoertaef-aer maqngeur-eu, tsawrhaq maqgmq lar law hawrkhawf, mirtsaq khoertav kharjawr-eu jeqzaq deuq aqyawf-anr gmq lar nga. Ngar aernaeq nya, sheuqghae-eu tsawrhaq ma laer aerkhawf, cantae-eu tsawrhaq maqjawr nar aqjeq aqjeq laer canlir gha-eu taef mae. Arlawq, yawqha yawqha sheuqghae-eu tsawrhaq laer aernya haeq heu mae. Yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awr, yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr sheuqghae nya gar nae mawrlar mae. Mirnae heudeuq-aq zawr muiq mae de khoerjeq, Miqyaer nae bi zmq le, Miqyaer gar mr le laer nar sheuqghae-eu tsawrhaq yageuf-eu mirnae, yawqha-euq nymrjir-anr, yawqha-euq nymrkhanq-anr ya uvlanr nya, yawqha nymrjir-anr ya sheuqghae nya laer. Teumirnae 1 Tirmorseq deuvma 3 deuvzaq 4-anr nae 5-anr keuvni tiqkawv lof-aer par gui ma. Tiq nyiq smr. Yawqha-euq nymrjir-anr yawmuiq paq-aer uvlanr nya-awr, zaqdeuq aerdawq narhaq-awr, yawqjeq navluf-eu lafkhoer yawzeu baw-eu tsawrhaq yapyeuf-eu mae. Yawqha-euq nymrjir-anr maquvlanr nya-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq Kalizaq armur-anr aqjox-aer bosav nya-eu. Kanrha taef-aer tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr. Yawqha-euq nymrjir-anr maquvlanr nya-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq Kalizaq armur-anr aqjox-aer bosav nya-eu. Teumirnae yawluiv luiv-aer ya aer nar, yawqha-euq nymrjir-anr maquvlanr nya nar, Kalizaq armur-anr maqbosav nya jeq. Arlawq, teumirnae yawqha-euq nymrjir-anr uvlanr nya-eu teu-aq, Kalizaq armur-anr bosav nya-eu dawqdzmq dawqtaef pyeuf nga laer mawrlar nga. Arlawq, teumirnae ircuf mirtsaq-anr danqpymq gar nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq tiqkawv lof tiqpov par aer ma. Tiq nyiq smr. Miqyaer-euq tsawrhaq yawqha paeqzaq-anr gaq-awr yawmuiq-aer sheuqghae nya-eu mae. คนของพระเจ้ารักครอบครัว และสามารถนำครอบครัวของตนเองได้ Dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq ir ma. Dzawgeuf-eu oeq jeq tiq, Sanqpaq Miqyaer iqbax-euq baqdanae yarkhaq dar-eu jeq-anr zawr guvlar paq-aer ghae-eu jeq pyeuf-eu mae. การพิพากษาของพระเจ้าเนื่องด้วยความบาปนั้นน่ากลัวมาก Sanqpaq Miqyaer iqbax-euq baqdanae yarkhaq dar-eu jeq-aq, zawr-aer guvlar paq-aer ghae-eu mae. De, aernyir ghaq-eu jeq maqngeur-a. Zawr-aer guvlar paq-aer ghae-eu jeq pyeuf mae. Haeq khoerngae nan keuvlar ngae tiqjawr, arlawq, shiqbuir lanma shir nar, Miqyaer maqjan mirnae shiqbuir lanma ya ir aer-eu-aq, aernyir ghaq-eu jeq maqngeur-a. Khoerngae nan keuvlar ngae-a, miqdzaq-or, ngaq-anr puiv saeflar-awq. Aerkhawf, nawq-anr puiv saef ghaq yamq jir mae. Ircuf-or, ngaq-anr danqpuiv saeflar-awq. Nawq-anr danqpuiv saef ghaq yamq jir mae. Khaqlo-or, ngaq-anr pov saef le-awq. Nawr yashir-eu aryamq jir mae. aerlar taef-a laer aertaq. Tiqdzerdzaq aernar, ircuf danqpymq ngae-aq, shir nar jir-euq lof-aer dur nga lawq, maqjir-a de. Maqjir-eu gar Beqtuvluv sanqbof lafkhoer aertaq, Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf jawr-eu saflar jawrgar ir-a laer, arlawq, maqjan-eu mirnae shir-euq nar, shiqbuir lanma-anr yadaq ir-a siq. Haeqgar mirtsaq khoertav shirler-eu, shirler ngae yashaq-eu aer-eu khoer-aq, shirghaq-awr nae li-eu maqbaw ni shiqbuir lanma-anr yashaq-eu aer-aq, khoer-aq, par guv dzaeqlar paq-aer par ghae jeq pyeuf-a, arlawq. Teumirnae ircuf mirtsaq-anr danqpymq-eu garkawv-anr nae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq aqjeq laer tiqkawv lof tiq nyiq smr. Sanqpaq Miqyaer iqbax-euq baqdanae yarkhaq dar-eu jeq-aq, zawr-aer guvlar paq-aer ghae-eu mae. การพิพากษาของพระเจ้าเนื่องด้วยความบาปนั้นน่ากลัวมาก Deqsher, arlawq, aqyawf ghaq aqyawf maqsiq, heughaq ghaq zawr-anr gar dur nga, arlawq. Aqyawf-aq, ircuf diq-awr nae diqbuq ma laer noeq ngeur dur. Ircuf diq-eu yawnya mirnae dzeur-ir ma. Khoerghaq gawqjawq uqduq tsovler-awr nae ircuf maqdanq pymq keuvlar gar jawrler le laer noeq-aq, hae, keuvlar ngae-aq, ircuf nae bi yaf puf ghae lef-awr, tsawrhaq taef-aer maqngeur, jeqzaq khawf loeqloeq laeqlaeq aer ma. Teumirnae Miqyaer yarkhaq dar-eu jeq-aq, guvlar paq-aer ghae-eu jeq pyeuf mae laer Heqbyaer sanqbof deuvma 10 deuvzaq 31 khawf aertaq-euq mae. Daefluf-eu Miqyaer-euq aqlaf-euq lafkhoer yagaq ur-eu-aq, guvlar paq-aer ghae-eu jeq pyeuf-eu mae. Tiqpov siq, daefluf-eu Miqyaer-euq aqlaf-euq lafkhoer gaq ur-eu-aq, guvlar paq-aer ghae-eu jeq pyeuf-eu mae. De, teumirnae shiqbuir lanma laer aer-eu khawf guvlar mya arlawq, shiq yawpuir puir-aer ghae mae lawr arlawq. Laer aer nya tiqghaq navnav. Maqyuf khav-eu deuq lawnmr-aq, yawpuir maqngeur ya yawner-a, shiq yawner ner ghae-eu khoer, buir buir-aer jav-eu ir buir buir buir-eu lawr, yaqdzar tsaf ngae mawr haw maqya tuq tuq taq taq tuq tuq taq taq laer manr mae. Shiq buir buir-aer, shiq khoer ir buir buir buir-aer jav-eu, oeqlanq-a jer laq? Lan-a jer lan, lan lan zaq-a jer laq? Ngaqshaq lan heu taef-a jer laq? Lan lan ma, haeq heu nga. Mirtsaq-anr ircuf nae danqpymq ngae, ircuf nae danqpymq jir lof-aer, haeq, shiq nertseuvni ghae shiq khoer ir buir buir buir-aer jav-eu, lan lan ma. Maqjan-eu tsawrhaq deuq gapuf-ir taq-awr nae yadaq-eu, arnavni guvlar paq-eu mae. Ngar nawmaf ir peuq nya, ngar nawmaf ir, ngar siqnya-eu tsawrhaq teughaq tiqghaq maqbi ir ma, taq ir, taq ir lar, taq ir, taq ir, taq ir, taq ir, khar ghaenya-eu lof-aer, ngar yawqha-euq shaqyoeq gheudov-awr nae kawv kawv taef taef-aer can-eu taq ir ler, shiqbuir lanma ir paq maqngeur nga. Gurgaq laf. Aerkhawf shiqbuir lanma laer aer-eu heu guvlar paq-aer mir-a lawq. Shiqbuir lanma teunav maqtser guvlar-eu tiqdawq par zmq taq yaerbof lafkhoer. Aqjeq laer zmq taq aernar, dawqdawq maqbaw-eu landuq, dawqdawq maqbaw-eu duqkhawf, li-eu maqbaw-eu duqkhawf laer kurtaq. Li-eu baw-eu duqkhawf-anr khawf bibaf-anr ghae nar, guvlar paq-aer ghae beu-a lawq. Aerkhawf li-eu baw-eu duqkhanq duqkhawf khoer-aq, dzae-anr ghae nar pur laer ga naq-ir nar, tiqpov narlar nar jir nga lawr shaw nga. Aerkhawf li-eu maqbaw-eu duqkhawf, li-eu maqbaw-eu landuq khoergar bidzae-anr ghae nar, dzae-anr ghae ngaq dzae nga, bidzaq khawf dofler paq lawr lawq. Aqsurghaq bidzae-anr mawf nya, ngaq-anr maqbidzae-anr mawf nya. Aerma, li-eu maqbaw-eu duqkhanq-anr bidzae-anr ghae nar, aqsurghaq bidzae-anr mawf nya, ngaq-anr maqbidzae-anr mawf nya de. Ngar siqnya-eu tsawrhaq tiqghaq taef-aer khawf maqbidzae-anr mawf nya. Aqkaqzaq tiqghaq taef-aer khawf maqbidzae-anr mawf nya. Taq ir laer, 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 taq ir laer. Aqkaqzaq gheudov kar-eu, gheuma, dan-anr ma. Aqkaqzaq gheudov, aqlaf janr lawr. Aqkaqzaq gheudov, aqkaqzaq Taq ir laer, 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 taqgar puq. Hello. Nawr, nawq-euq paeqzaq, nawq-euq aqma aqda, nawq-euq aqyuif aqnyir cawq khof maqlaq, gheu khof maqlaq, shiqbuir lanma-anr nae gheudov maqlaq, li-eu maqbaw-eu duqkhawf-anr nae bibuq-ir maqlaq. Hae, aqjeq mirnae nar, ircuf mirtsaq-anr danqpymq gar nae dzawgeuf-eu oe jeq tiqjeq aqjeq laer tiqpov khaer ma tiq nyiq smr. Sanqpaq Miqyaer iqbax-euq baqdanae yarkhaq dar-eu jeq-aq, zawr-aer guvlar paq-aer ghae-eu mae. การพิพากษาของพระเจ้าเนื่องด้วยความบาปนั้นน่ากลัวมาก Guvlar paq-aer ghae nae, aerni gha-eu jeq maqngeur. De, aerni gha-eu jeq maqngeur. Daefzir lawrnaeq-awr nae kurkhof naeq paq ghae-aq, arnavni shaqshaq-aer khawf, arnavni daqdaq-aer khawf, taq ir ler, taq ir ler, taq ir ler. Yeqsur jawrpaw uvlar-awq. Ghaqkhaer deuvma 17 deuvzaq 31 aer-eu, aqyawf nae aryaq biftaq-euq ghaq-anr ghoe-awr, aqyawf nar Miqyaer nga arlawq. Aryaq biftaq-euq ghaq aernar Sanqpaq Yeqsur ghoe-awr, aqyawf nae aryaq biftaq-euq ghaq-anr ghoe-awr, mirtsaqzaq-anr tsaq-awr dawr-eu lafkhoer, aqyawf yarkhaq dar-eu laer nanpar par taq-euq mae. กำหนดวันไว้แล้วสำหรับการพิพากษา De teumirnae, teungae nan-aq, Miqyaer-euq aqlaf-anr ur-ir-eu ghaq guvlar paq-aer ghae jeq pyeuf mae laer, Jaceuq deuvma 34 deuvzaq 21 aer-eu, yawdoer jeq tsawrcawv-anr saef taef-a. Yawdoer jeq tsawrcawv-anr saef taef-a. Tsaq-awr dawr-eu jeq-anr byae-eu tsawrhaq yarkhaq yabi dar taef-a. Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq-euq shaevdzeuf aqghaer nga teu, yawdoer jeq tsawrcawv-anr saef taef-a. De tsawrcawv, tsaq-awr dawr-eu jeq-anr byae-eu tsawrhaq yarkhaq yabi dar taef-a. Hae, Noraq-euq zir-anr jawr-eu tsawrhaq khoerdeuq aqjeq nga, aqyawfmaf tsawrcawv pyeuf-awr, aqyawfmaf tsaq-awr dawr-eu jeq-anr byae-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, aqyawfmaf yawdoer jeq nae bisaef-awr, aqyawfmaf yacawv-ir ni yarkhaq yabi dar-euq mae. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 4 aer-eu, Ya'we Miqyaer yawqjeq navluf bae ngae, tiqjeqpaq-euq gharduq baetaq-euq mae. Tsawrcawv khawf, gardzaq garkawv-eu arnan-euq gharduq bae-euq mae. De, aqdir aernar, aqyawf nae bae ngae-aq maqcawv-aq. Aerkhawf, Miqyaer-euq dawq maqnarhaq geuf-eu mirnae, daefjawf-awr ghae-awr daefcawv taq-euq-a. Teumirnae daefcawv-eu tsawrhaq deuq-aq, ya aernar, yarkhaq dar gar yadaq taef-a. Aqyawf yarkhaq dar ngae-aq, guvlar paq-aer ghae-eu arnan mae laer uqshoe aer-eu lof-aer, miqdzaq khawf maqpuiv saeflar nya, ircuf khawf maqdanqpuq saeflar nya, micaer khawf maqtsawv saeflar nya, khaqlo khawf maqpov saeflar nya, shir khawf maqshir, daef khawf maqdaef. Nar nar-aer, yaerbof lafkhoer-aq, yawqha-euq seuq-anr yawqha teuq teuq-aer-a, yawqha-euq seuq-anr yawqha teuq teuq-aer laer sher. Aqmyan teuq le yawqha seuq-anr. Narlar ngae lawr, gawrlar ngae lawr, hawdzaq ngae kawv-eu. Narlar ngae. Teumirnae zawr doer-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae ircuf mirtsaq-anr dawqpymq-eu aryamq nae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq tiqpov kawvlov tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr. Sanqpaq Miqyaer iqbax-euq baqdanae yarkhaq dar-eu jeq-aq, zawr-aer guvlar paq-aer ghae-eu mae. การพิพากษาของพระเจ้าเนื่องด้วยความบาปนั้นน่ากลัวมาก Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 7 deuvzaq 17 nae gui ghae ma. Khoerngae, ircuf mirtsaq-anr 40 nan byanni danqpymq taq-euq mae. Ircuf myaqlar-awr, lawq khoerlawq-anr danqdir lef-awr, lawq khoerlawq mirtsaq khoertav budir taq-euq mae. Mirtsaq khoertav ircuf myaq duidui lar-awr, irghaq khawf khav duidui-eu mirnae, lawq lawq khoerlawq ircuf-euq khoertav ghaq ghaq-aer bughae luf-eu mae. Khoerngae, mirtsaq-euq khoertav ircuf yawkhav-aer pardanq myaqdzaeq lar-awr, mq-euq lafov jav-eu gawqjawq yawgor dawqtawvluf-anr khawf danqpymq jir-euq mae. Ircuf khoer gawqjawq-anr danqpymq-eu taf-aer, 15 cav pardanq gordzaeq lef-euq mae. Khoerngae, mirtsaq khoertav shiqshaq pi-awr, kharluv kharlav nya-eu jeq, arjir cu nya-eu jeqzaq, bawrtsanq-eu jeqzaq, mirtsaq khoertav tiqbyan ni jawr-eu boeqboeq luvluv baqmaf dawqtawvluf hawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf shirjir-euq mae. Tsawrhaqzaq hawr-eu jeqzaq dawqtawvluf shirjir-euq mae. Ircuf oe, khoerjeq uqyaer 44 40 nan yaerle nga. Haeq heugar ircuf danqlar ngae de, tiqnan nyiq nan taef-aer maqtsir lerni yaerle nar, ircuf danqlar gar yamawr mae. Arlawq, maqnaq lerni, haeq heu-aq 44 40 nan maqtsir lerni maqnaq lerni. Nar yaerbof lafkhoer uqsoe guilaf gar par hawkhof ghae lawnmr-aq, heugar aertaq-eu nar, mirtsaq danqdan nae khawf nae tanqpaef tanqpav dovlaf-awr nae laer aertaq. Ghawqmya ghaq sharnoeq-a teu ngae-aq, mirluv luvlar-awr, ircuf irluv khawf luvlar-awr, arlawq, tsunami javlar-awr nae aerma mirkhanq khanqlan ni, ghawqmya ghaq sharnoeq-eu heu maeqhu-aq, mirtsaq khoertav jav-eu mirtsaq heu lawr tavir tiq hmq taef-aer jav-awr nae, teu ngae tanqpaef tanqpav tanqghawq tanqkar ghae-euq nga laer povtser-eu tsawrhaq deuq tuvlof-aer mae. Teumirnae, arlawq, teu arcuiv taef-aer khav-eu, arcuiv taef-aer ghae-eu, arcuiv taef-aer lavpiq lavcawv lar-eu, lavbyov lavbyav lar-eu jeq pyeuf-eu maqngeur nga. Haeq teu ngae ircuf, arlawq, mq-anr nae khawf yaerle, mirtsaq khoertav danqdanq nae khawf danqdav laf-eu mirnae aqjeq-a laer, lawq-anr danqdir lef-awr, mirtsaq khoertav burdir taq-euq, mirtsaq khoertav ircuf myaq duidui lar-awr, irghaq khav duidui-eu mirnae, lawq khoerlawq ircuf khoertav ghaq ghaq-aer bughae luf-eu mae. Arlawq, ircuf myaq duidui-eu mirnae, teumirnae jeqzaq kharngeur-eu jeq hawr-eu tsawrhaqzaq dawqtawvluf teu ngae shir-eu mae. Teumirnae ircuf mirtsaq-anr danqpymq gar nae dzawgeuf oe jeq tiqjeq aqjeq-a laer, Sanqpaq Miqyaer iqbax-euq baqdanae yarkhaq dar-eu jeq-aq, zawr-aer guvlar paq-aer ghae-euq mae. การพิพากษาของพระเจ้าเนื่องด้วยความบาปนั้นน่ากลัวมาก Arlawq, tiqpov pardar siq, heupov-aq, ircuf nae maqngeur, aerkhawf miqdzaq nae, arlawq, ircuf nae dar-euq khawf guvlar paq-aer ghae gar nae, ngar noeq-aq, miqdzaq nae dar-eu mar ngar dzaeq arnavni guvlar paq ghae nga. Iqnan bafpur miqsiq de larbeuf nuclear teu jeqhmq taq-eu teu 40 pov byanni deuvbeu pyav beusav jir nya nga jeq mirtsaq khoertav jav-eu meuq deuq heu lawr. Hae teu bafpur miqsiq teu miqdzaq mae, larbeuf nuclear aqjeq teu. Teumirnae maqsiq, Miqyaer teugar aermawf-eu law maqsiq. Arhu arnan ghawqmya par khof jav ngae nae-euq Miqyaer gharduq ngaeqdan taq-euq Miqyaer-euq dawq lafkhoer aertaq-euq-aq aer ma. Ardanqbae deuvma 7 deuvzaq 21 aqjox-aer-a laer, khoerngae, mirtsaq khoertav shiqshaq pi-awr, kharluv kharlav nya-eu jeq, arjir cu nya-eu jeqzaq, bawrtsanq-eu jeqzaq, mirtsaq khoertav tiqbyan ni jawr-eu boeqboeq luvluv baqmaf dawqtawvluf hawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf shirjir-euq mae. Haer, ghaqkhav-eu khoerdeuq lawr, irdiq diq nya-eu deuq lawr, gawqjawq-anr nymr tsovler-eu khoerdeuq lawr. Haer maqngeur nar, lawq yawq tsov-euq ngeur dur nawq tsov mae laf? Ma, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar garma ma. Ngaq-anr maqghoe nar Aqda Miqyaer jawrgar maqle nya. Ghaqkhaer deuvma 4 deuvzaq 12 aer-eu, mq-euq khoer, mq-euq uqmov, nanrma bala uqmov heu-aq, kakhof-eu jeq zani tsawrmyanr tiq myanr biftaq-eu taef-a. Khoermyanr-aq Sanqpaq Yeqsur laer mae, Yeqsur Kali laer mae. Aqyawf-anr maqjan nar, Aqjeq-a, maqya daef-a, ya cawv-ir-eu mae. Mqmaq maqbyav zarzir maqya daef-a. Aerkhawf aqyawf-anr jan nar aqjeq-a, maqya cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir yadaef-eu mae. Maqtaeq deuvma 25 deuvzaq 41 aer-eu, yaqkhaer yaq-eu gar yadaq-eu tsawrhaq deuq-or, ngar jawr-eu deuq-eu gharduq laeqhmq taq-eu jawrduq, miv-ir-eu maqbaw-eu miqdzaq-eu lafkhoer ur-ir-awq. Aqdir aernar, shiqbuir lanma teughaq tsawrhaq-eu gharduq laeqhmq taq-euq maqnga. Haeqgar mawrlar mae. Naef sanqpaq hawr-eu aqyawf-euq ghaqkhaer deuq-eu gharduq laeqhmq taq-eu jawrduq. Aerkhawf, naef Saqdaq aqyawf taef-aer maqir mawf-eu mirnae, tsawrhaqzaq-anr aqjox shuir tawv paq nga. Aqyawf-anr maqbi jan ni, Miqyaer-anr maqbi jan ni aqjox janr paq nga laer, tsawrhaqzaq-anr sheuq tawv-eu mirnae, hae, miv-ir-eu maqbaw-eu miqdzaq-eu lafkhoer, shiqbuir lanma laer khawf kur, li-ir-eu maqbaw duqkhanq laer khawf kur. 2 Beqtuvluv deuvma 3 deuvzaq 6-anr nae 7-anr keuvni haeqgar hawsher arlawr. Aqkar pov-aq, ircuf nae maqngeur, miqdzaq nae tsiqshawr ma laer aertaq-euq gar arlawr. 2 Beqtuvluv deuvma 3 deuvzaq 6-anr nae 7-anr keuvni tiq nyiq smr, ircuf nae mirtsaq-anr bi danqpymq-awr, ircuf nae arhu jav-euq mirtsaq-anr lavcawv-euq mae. Nymq-mr javluf-eu mq hawr-eu mir-anr khawf, Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-eu tsawrhaq-anr yarkhaq dar-awr lavcawv ngae nan keuvni miqdzaq-eu gharduq jeqhmq taq-euq mae. Maqcan-eu tsawrhaq, arlawr, iqbaxzaq tsawrcawv teu-aq, Miqyaer-anr maqcan tae-eu tsawrhaq teu-aq, miqdzaq-eu gharduq jeqhmq taq-euq mae. Aermawf-aq, khoerngae nan arhu Noraq-eu zir-aq, ircuf nae tsiqshawr-euq ngeur nar, aqkar pov-aq, miqdzaq nae tsiqshawr-eu laer mae laer Miqyaer-euq dawq aertaq-euq mae. Teumirnae, aqdui heu-aq, aerni gha-eu garkawv maqngeur-a, jani gha-eu garkawv maqngeur-a, tsawrhaq-euq nuinoeq maqngeur-a. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae ngae-aq, saflar dawv-anr naeq-eu mirnae, aqyawf-euq saflar mirnae, aqyawf-euq saf mirnae, aqyawf jawrgar bi ghoflar mawf-a, yawqghaq navluf saflar. Aerkhawf, naef saqdaq puiq-awr muir-eu ghaq-anr cantae-ir-eu mirnae, Miqyaer-anr maqjan-aer, Miqyaer-anr maqcantae-eu mirnae, yarkhaq dar-eu gar yadaq-euq mae. Teumirnae, ircuf mirtsaq-anr danqpymq gar nae dzawgeuf oeq jeq tiqjeq tiqpov par-aer ma. Tiq nyiq smr, Sanqpaq Miqyaer iqbax-euq baqdanae yarkhaq dar-eu jeq-aq, zawr-aer guvlar paq-aer ghae-eu mae. การพิพากษาของพระเจ้าเนื่องด้วยความบาปนั้นน่ากลัวมาก guvlar paq-aer ghae mae. Teumirnae, aerkhawf Sanqpaq Yeqsur jan, Sanqpaq Yeqsur jan nar, aer ma, mqmaq maqbyav zarzir yadaef mae, mqtav mirkhanq yajawr ler mae laer aertaq. Nymr pov-aq dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq-ir ma, saqsaq jeq. Ircuf mirtsaq-anr danqpymq-eu gar nae, garkawv nae dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer yarkhaq dar-eu gar hawngae, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq byacaevni mawrlar-eu mae. เมื่อดูการพิพากษาของพระเจ้านั้น เห็นพระเมตตาของพระเจ้าด้วย Miqyaer yarkhaq dar-eu gar hawngae, aqyawf pov aqyawf Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq khawf mawrlar de. Miqyaer iqbaxzaq-anr yarkhaq dar mae. Aerkhawf aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq-anr ghawqshaq gaq. Arlawq, Miqyaer mirtsaq maqjan-eu, aqyawf-anr yawzeu maqbaw-eu, aqyawf-anr uqduq maqtanq-eu mirtsaqzaq-anr ircuf nae bi danqpymq saef jir-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer aqyawf-anr yawzeu baw-eu Noraq hawr-eu Noraq paeqzaq-anr mirtsaq-anr ircuf nae danqpymq lar gar nae bibuq ir-euq mae. Arlawq, Maqtaeq deuvma 25 deuvzaq 46 aer-eu, aqyawfmaf mqmaq maqbyav yarzir darnaeq-eu lafkhoer ya ur-ir-awr, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq deuq-aq, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu lafkhoer ya urler taef-a. Arlawq, arsaq saqlar ngae-aq, yarkhaq dar-eu-aq, nyiq jeq jav-eu taef nga. Jawrduq nyiq gar jav-eu taef nga. Nyiq jeq dar-eu taef nga. Maqjan-eu tsawrhaq ya cawv-ir-awr, arlawq, darnaeq-eu gar ya ur-ir-awr, Aerkhawf, jan-eu tsawrhaq, jan-eu tsawrhaq, tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq laer kurtaq yaerbof lafkhoer, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu gar mqtav mirkhanq-anr ya urler taef-a laer. Teumirnae, shir-euq nar yarkhaq dar-eu jeq jav aer-aq, dar-euq nar irduq nyiq gar jav nga arlawq. Shiqbuir lanma hawr-eu mqtav mirkhanq laer byacaevni mawrlar-eu mae. 1 Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 15 aer-eu, aqcawq-anr ghawqshaq maqgaq-eu tsawrhaq-anr ghawqshaq maqgaq ni darnaeq taef-a. Ghawqshaq gaq-eu jeq-aq, yarkhaq dar-eu jeq-anr ghaqler-eu mae. De, teumirnae Miqyaer Noraq-anr ghawqshaq gaq-eu khoer-aq, iqnan keuvni mirtsaq khoertav jeuqle uvle-euq mae. Sheqma hama yaqpaev arlawq, gaqla ner, gaqla nav, gaqla pyur jawr-eu mae. Arlawq, maqsiq iqnan aqkaqzaq nuinoeq-aq, gaqla pyur-anr ardov ghaq jeq-a laer noeqlaeq-eu jeq-aq maqngeur-a de. Gaqla pyur teu-aq aqnyir ghaq nga arlawq, aqnyir nyir tsaq ghaq nga siq. Nar, gaqla nav-anr jir maqya noeqdoer nga, teughaq jir aqghanr ghaq de. Tiqdzer dzaq-aer nar teu khawf shiqshaq taf nga laq. Aqdaq-anr nae, Noraq-anr keuvni, Noraq-anr nae keuvni-eu ya caw khof lef ngae arlawq, shiqshaq taf-eu tsawrhaq mae arlawq. Dawqdaq deuvma 11 deuvzaq 21 aer-eu, tsawrcawv deuq-aq, darnaeq-eu jeq-anr nae maqdzeur-ir nya-eu yawduq baw-eu mae. Aerkhawf, tsaq-awr dawr-eu deuq-euq nanqzaq yabuq-ir taef-a. Heuzawr muiq-eu ardeuv tiqdeuv mae arlawq. Haeq khoerjeq tsaq-awr dawr-eu deuq-euq nanqzaq aerma, sheqma haqma-euq zaqdeuq uvdeuq-aq, iqnan keuvni jawrluf nga. Aerkhawf ni, myaq dzaeqdzaeq-eu tsawrhaq khoerdeuq-eu gar ir-aq, khoerdeuq zaq gar ir-aq, maqya daefle dan-aq, aqyawfmaf aqkhaq yashir-euq mirnae lawr. De teumirnae haeq gar dawqdaq deuvma 11 deuvzaq 21 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, tsawrcawv deuq-aq, darnaeq-eu jeq-anr nae maqdzeur-ir nya-eu yawduq baw-eu mae. Aerkhawf, tsaq-awr dawr-eu deuq-euq nanqzaq yabuq-ir taef-a. Arlawq, haeq tsaq-awr dawr-eu aernar, Miqyaer nae aer gar narhaq geuf-awr nae lawqlawqma teu smq tif gor nga. Arlawq, heumanr maqtser gor nga lawr. De, huiq khawf huiq, gor khawf gor, arlawr ghawqmyanr lawr, aqyawf jeq aqyawf gharduq tawqpav taq-awr nae, dzaqdzaq dawrdawr khawf zanqnaeq taq laer arlawq. Teumirnae Miqyaer maqjan-eu tsawrhaq-anr yarkhaq dar-awr nae, aqyawf-anr yawzeu baw-eu, aqyawf-euq aerdawq narhaq-eu tsawrhaq-anr bibuq-ir-euq mae arlawq. Haeq gar ardanqbae deuvma 7 deuvzaq 22 nae gui ghae ma. Mirtsaq yawgui-euq khoertav jawr-awr, narmaer banq nae saf ghawr ghawr-aer daef-eu, saf khar ghawr-eu jeq dawqtawvluf shirjir-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer mirtsaq khoertav khardaef kharjawr-eu jeq-anr lavcawv byovjir-euq mae. Tsawrhaqzaq hawr-eu jeqzaq joejoe-aer can-eu jeq hawr-eu mqtav zaw-eu arjir dawqtawvluf mirtsaq-anr nae lavcawv byovjir-awr, Noraq hawr-eu aqyawf-euq naeq-aer lawq-eu lafkhoer ur-eu deuq taef-aer dzeur-ir-euq mae. Khoerngae, mirtsaq khoertav ircuf nae danqpyuq jir taq-awr, 150 nan byanni jav-euq mae. Hae, Miqyaer-euq dawq maqnarhaq geuf-eu tsawrhaq dawqtawvluf hawr-eu jeqzaq deuq, arlawq, bawrtsanq-eu jeqzaq maqaer, joejoe can-eu arlawr maqaer, arjir maqaer, lavcawv byovjir mae. Aerkhawf, Noraq hawr-eu aqyawf paeqzaq yabuq-ir-eu mae. Teumirnae, Miqyaer maqjan-eu tsawrhaq-anr yarkhaq dar-eu khawf, Miqyaer aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq-anr ghawqshaq gaq-awr nae bibuq-ir-eu mae, arlawq. Mirnae, ircuf mirtsaq-anr danqpymq-eu gar nae dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq aqjeq-a laer, Miqyaer yarkhaq dar-eu gar hawngae, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq byacaevni mawrlar-eu mae. เมื่อดูการพิพากษาของพระเจ้านั้น เห็นพระเมตตาของพระเจ้าด้วย De teumirnae mirtsaq khoertav Covid 19 teu aerma, nyawqler khawfni Miqyaer ghawqshaq gaq-eu, Miqyaer gar mqluf-eu ghawqmya gar yamawr yagaq-eu mae, arlawq. Ardanqbae deuvma 7 deuvzaq 23 tiqpov par gui ma. Miqyaer mirtsaq khoertav khardaef kharjawr-eu jeq-anr lavcawv byovjir-euq mae. Tsawrhaqzaq hawr-eu jeqzaq, joejoe-aer can-eu jeq hawr-eu hawr-eu mqtav zaw-eu arjir dawqtawvluf, mirtsaq-anr nae lavcawv byovjir-awr, Noraq hawr-eu aqyawf naeq-aer lawq-eu lafkhoer ur-eu deuq-aq, dzeur-ir-euq mae. Noraq hawr-eu aqyawf lafkhoer, lawq-eu lafkhoer jawr-eu yaef ghaq hawr-eu jeqzaq deuq taef-aer yabuq-ir-eu mae. Aerkhawf nuideuq-aq, yashir byovjir-eu mae. Dawqdaq deuvma 10 deuvzaq 16 aer-eu, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq nae gar mr-euq khoer-aq, daef-eu jeq bidov lar-awr, tsawrcawv deuq nae mr-euq arpoeq-aq, khaeq-eu jeq za-eu mae. Noraq aqyawf nae mr-euq baqdanae arlawq aqyawf-euq paeqzaq yabuq-ir, lawq-eu lafkhoer jawr-eu jeqzaq deuq yabuq-ir-euq mae. Aerkhawf ni, maqjan-eu tsawrhaq deuq aqjeq-a, aqyawfmaf khaeq-awr khav-eu gar ircuf-anr yadanq puq saef jir-euq mae. Teumirnae, heu-aq, ircuf nae mirtsaq-anr danqpymq gar nae dzawgeuf nga jeq tiqjeq tiqpov par-aer ma. Tiq nyiq smr, Miqyaer yarkhaq dar-eu gar hawngae, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq byacaevni mawrlar-eu mae. เมื่อดูการพิพากษาของพระเจ้านั้น เห็นพระเมตตาของพระเจ้าด้วย Teumirnae mirtsaq-anr ircuf nae danqpymq-eu gar nae dzawgeuf-eu nga jeq arlawq, บทเรียนที่ได้จากน้ำท่วมโลก arlawq. Ardanqbae Maqtaeq deuvma 17 deuvzaq 26-anr nae 27-anr keuvni tiqkawv lof tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr, Noraq-euq arnan-anr aqjox-aer pyeuf yaf-euq ngeur nar, Tsawrhaq-euq Zaqyo-euq arnan-anr khawf khoerlof-aer pyeuflar taef-a. Noraq lawq lawqma-euq lafkhoer urler-awr, ircuf danqpymq lar-awr, aqyawfmaf dawqtawvluf-anr lavcawv ngae nan keuvni, aqyawfmaf dzaqluf dawrluf-eu uqtaf, miqzaq sheuq smrmir irluf-eu mae. Deq khoerjeq hawq dzaq ircuf dawr nae maqguq-a. Aerkhawf iqnan dzaqluf dawrluf-eu teu hawq dzaq ircuf dawrluf gar taef aer mae laq? Dzaqnyawq dawryaef arlawq, maqdzaq paq-aer ghae jeq, maqdawr paq-aer ghae jeq nar, miqzaq sheuq smrmir ir-eu teu teulof taef nae yawbanq mae laq? Maqngeur-iq, nymq-anr maqsheuq maqlaq garkhawf daef taf jawr taf aer ma. Aqbur hawr aqli taef-aer jawr-a aer-aq, mirnuiv khof keuvni 11 jeq jawr-aer-a, tsuif nuiv khof-aq 57 jeq jawr-a laer aerdov laf-eu teu. Hae, ngar aer-aq, iqnan mar ngar dzaeq, Noraq-euq zir navmaqtser parjawf parcawv-eu dzaeq jeq nga. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov zafkale-awr mirtsaq-anr miqdzaq nae tsiqshawr-eu arnan paelar-eu paq nga-i laer noeqkanr dan-a de. Teumirnae, mirtsaq-anr ircuf nae danqpymq-eu gar nae dzawgeuf-eu ardanqbae jeq aqjeq laer, Miqyaer-euq tsawrhaq Miqyaer nae mr laer dawq khar bif-eu lof-aer yawqjeq navluf mrbyan-eu mae. คนของพระเจ้าทำตามทุกอย่างที่พระเจ้าสั่งให้ทำ Teumirnae nawr Miqyaer-euq tsawrhaq ma laq? Miqyaer-euq tsawrhaq nar Miqyaer aer-eu lof-aer mrbyan ma nae arlawq. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq tsawrhaq mrnya-eu jeq mrngae, maqmr nya-eu jeq-anr Miqyaer mrnaeq-eu mae. เมื่อคนของพระเจ้าทำในสิ่งที่ตนทำได้ พระเจ้าจะทำในสิ่งที่เขาทำไม่ได้ De nawr maqmr nya-eu jeq-anr maqya khanqlar. Nawr maqmr nya-eu jeq-anr Miqyaer mrnaeq laf taef-a. Aerkhawf nawr mrnya-eu jeq-anr maqmr-aer taqghae. Nawr mrnya-eu jeq-anr laqkhaq caertavni mr ghae-aq. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Miqyaer-euq tsawrhaq yawqha-euq paeqzaq-anr gaq-awr yawmuiq-aer sheuqghae nya-eu mae. คนของพระเจ้ารักครอบครัว และสามารถนำครอบครัวของตนเองได้ De nawq-eu paeqzaq arlawq, nawq-eu aqma aqda, nawq-eu aqyuif aqnyir arlawq, nawq-eu siqnya-eu tsawrhaq, taqtaf-eu tsawrhaq-anr gaq ma laq? Gaq nar aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur jawr paw sheuqkhof laf, lawq-eu lafkhoer sheuq ur kar-eu. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, Sanqpaq Miqyaer iqbax-euq baqdanae yarkhaq dar-eu jeq-aq, zawr-aer guvlar paq-aer ghae-eu mae. การพิพากษาของพระเจ้าเนื่องด้วยความบาปนั้นน่ากลัวมาก Jeq aerni gha-eu jeq maqngeur-a de. Dawqmawq dawq oer tiqghaq navnav noeq-a heu-aq, เป็นความเชื่องมงาย laer, ความเชื่องมงาย maqngeur-a de. Tuvlof jan nar daef-eu saqdaq nae bimyawf tawv-eu jeq pyeuf mir-a. Arlawq, aqdir aqmar pyeuflar-euq garkawv dzeurlaf ngae pyeuflar-euq lof-aer maeqhu paw Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer ya pyeuflar-eu mae. Arlawq, dzawgeuf arsaq saq-eu ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer yarkhaq dar-eu gar hawngae, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq byacaevni mawrlar-eu mae. เมื่อดูการพิพากษาของพระเจ้านั้น เห็นพระเมตตาของพระเจ้าด้วย Maeqhu paw dzeurlaf ngae lof-aer, Noraq-euq zir-anr ircuf nae danqpymq-eu-anr nae maqjan-eu tsawrhaq shirjir-euq lof-aer, aerkhawf jan-eu tsawrhaq Noraq hawr aqyawf paeqzaq yabuq ir-eu lof-aer, maeqhu paw khawf Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq, miqdzaq nae yabi puivsaef cir-awr, aerkhawf Yeqsur jan-eu tsawrhaq maqya cawv ir uqtaf, mqmaq maqbyav yazir yadaef-eu mae. Aqmeq. Haeq nymq arsaq saqlaq gar Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 tiqkawv lof-aer kar tiq nyiq smr, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq Zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-euq mae. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv ir uqtaf, mqmaq maqbyav yazir yadaef-eu mae. Guiqlanq shar ma. Haleluya, haleluya. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, iqnan ngaq ha ardanq bae-eu sanqbof deuvma 7-anr dawqpae taq-awr nae, mirtsaq-anr ircuf nae danqpymq-eu garkawv-anr nae dzawgeuf-eu ma. Nawq-eu dawq byacaevni toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Noraq-euq zir-anr mirtsaq-anr ircuf nae tsiqshawr-euq lof-aer, Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov zafkale ngae-aq, mirtsaq-anr miqdzaq nae tsiqshawr ma. Noraq-euq paeqzaq yabuq ir-eu lof-aer ngaq ha khawf yabuq ir ni, Noraq-anr bi dzawgeuf nya naeqlaf. Yawqha-euq paeqzaq maqsiq nya-eu tsawrhaq, nawq-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq jawr nar, nawq-anr bisiq nya larni. Aqda-or, iqnan nawq-eu dawq ya narhaq-eu tsawrhaq tiq ghaq nar, nawq-anr maqjan, nawq-anr maqya hageuf dan-euq nar, nawq-anr janlarni nuima lafkhoer gar mrnaeq laf-awr, Sanqpaq Yeqsur bi hageuf yawq. Jan ma laer aer-eu khawf ghaq baq ir taq-awr nae maqlaejae ni yawdaef daef-eu nar, yawqha mawrdo khawf yabuq ir ni, yawqha mawrdo taef-aer maqngeur, yawqha paeqzaq, yawqha-euq tsawrjeuq tsawrca, mirkhanqzaq-anr khawf ghawqshaq gaq-eu nuima anr-awr, byov ir taq-euq saflar ghawqshaq gaq-eu nuima anr-awr nae, aqcawq-anr khawf cawqkhof-eu, sheuqkhof-eu, kurkhof-eu nuima anrlar nyani khawf nawr gar mrnaeq laf. Ngaq ha aqkaqzaq ngaq mirkhanq shif mirkhanq-anr jawr-eu aqkaqzaq-anr, nawq-eu guiqlanq dawq bi gaqdoe-awr nae, ngaq ha aqkaqzaq-anr nawr sheuqkhof nyani, ngaq ha-anr zmqle laer nar zmq naeqlaf, garma pan naeqlaf, sheuqghae naeqlaf. Aqkaqzaq ghanrcae nae mirtsaq naqliq dovlarni guiqlanq shar-eu, bif-awr damq-eu, irmawr haw-eu, tsawrhaq khaerdov ghae-eu hawr-eu mirtsaq naqliq dovlarni khawf, aqkaq Kalizaq ghanrcae gar mrle naeqlaf. Haeq-eu gar nawq-eu dawq yagaq-eu tsawrhaq-anr khawf, nawq-eu baoq nae toeqciv naeq-awr nae, nawr zmq naeq-awq, nawr zmq naeq-awq, nawr zmq naeq-awq. Nawq-eu guiqlanq bi geuf lawq, nawq-eu guiqlanq bi geuf lawq, nawq-eu guiqlanq bi geuf lawq laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.